sattı ola. Ay bak ay bunu sapıran bulmadı. Ha? Kim bilmedi? Değil. Yok. Aldama. Aldaşmayın. Sunan. Ha bilahil mi? Borçta nime gayretli? Nime gayretlik? Alma koyam da başka. Hez nime? Hezin başka işigiz yokmu elle? Bugün ninde ikanikinin unuttuğuzma düşembe. Aznanın birinci iş günü yanı patsiyent kiltirileri ihtimal. İşigizde bulğuz. Warren, Mr. Brom'dan da yuğundırığız. Hezge Washington patsiyentlerde uyatırga vakit tügülmeni? İşigizde bulğuz. Hayırlı işleriniz bulursun. Gafı ütügüz men oğlanın tüngü messiga bargayным. Tüngü messi. Hayır. Zarar yok. İşigizde bulğuz. Hayırlı irte patsiyentler. Darı kabul etirge rahim ediniz. Hayırlı irte. Hayırlı irte. Rahim ediniz. Ellis rahim ediniz. Hayırlı irte. Hayırlı irte Mr. Hardin. Billi. Seyin hinge seleme iktidarulgardı sübütürüge kerek Billi. Hayırlı irte Mr. Scanlon rahim ediniz. Martini rahim ediniz. Hayırlı irte Mr. Chester. Alo. Yaxşı. Mr. Washington. Mr. Washington. Asta yanı patsiyent keltirgenler kabul etirge kerek. Mening bilgim keladi, bu darı nimani davolagan ekan, mening bilgim keladi. Darı ekan ko'rib turaman, mening bilirga haqqim bor. Onda hidin nime? Mr. Keskit'in jo'ng'i darvozasiga kelmay. Martini tarafına qarab Mr. turadi. Chester. Nechuk birsin vaqti, mening bilgim keladi. Bu darı nimani davolagan mening bilgim. Yaxşı, Mr. Cheskvik. Ismahagizda bo'la bu problemani biz boshqasaraq hal etirmiz. Miss Flynn men ordinatorskiga borib kelam. Mening bilgim keladi, bu darı nechuk. Ular qalay ana. Nima ishlaysan unda? Taratam. Ana kimga taratding? Ya oynamaysan buni. Bir kimda yo'q unda. Kusib o'tirgan ekan. Martini, ruxsat etingіз men o'zim taratam. Yigit yaşımda birinchi tapqir shariat xotin qiz ko'rdim. Og'izga mindim-da. Yo'qi bo'lmayining tadrahini qarab o'tiram. Onda ko'rsa xotin sisida. Baba qarab o'tirdim. Yoz Billi. Belki o'zingga oltin medal verirlar. Bizge barında terke barga qo'shdilar bit. Şolay mı? Olay hem senin dönün nime işlegenin diyorlarmı ya? Ofyara yeter. Men Dale Harding patsiyentlar soveti raisi bo'larak bütөгizgele 5 minutluk tınlık ilan etem. Ertangi oshga rahim etingiz.
Selam yigitler. Hani o fikrem kungul hepekde. Alla bire hilgirlene gitme. Oramda altın kız. Menin ömrümde de psixologiya institutunda bulganım yok yine. Menin ismim McMurphy yigitler. Arpa McMurphy. Hem men ölüp kart oynarga yaratam. Ötelde kart kaloda gördüm, bütün aksamda ötelge sigara taşlayayım. Nimege oynayığı da? Menge mi? Hayda git yigitler. Oho. Şol fikrimde көңіл хет команда болар екен шайтан алғары. Әй, хин, келелі бұнда. Хин түгел. Айтәлі меңі, кем бұнда пахан дурак? Кәртке кім құжатым? Бұлай мен бұнда бірінсі күн шуға көре өйдіме kerekli kişiye yorap kalır katırışam. Eğer de o mine uyduğunu kerekliğini ispat etse. Kim? Главный psih. İnmeney. Yok. Min onun zamglav psih. Senin zamglav psih bulduğuna bir şatmın dostay. Tek bileyim mi iş nimeli? Min kert oyununun karolü bulurga hem açko oyunun tertipke alır katırışam. Şuna göre ödegedin atamadığını gayet eken. Ben de onunla hüleşip kileşip kemde kulakında bulduğum. Kileşip kuyurga da işbeden anlayın mı? Harding. Bu yine şekilli. Patentar Sovet reisi. Yine üniversitet diplomum var. Bu kişi yine hüleşirge dilek. Hardin, hin boş alyut. Hardin, ısınlap da hin дипломированный главпсих. Бұл ауырыл. Приемға ядылған ма бұл? Мистер McMurphy. Приемға ядылғайнығын ма? Главпсихтің ауырудары көп. Сиратсыз бір кемді қабул етмек. Hem oşı eşimliğe Hardin heden главный psih mı? Olay Hardin'in kaşına etkireget. Ona Arpa McMurphy köregetiley. Hem şunlar demek ki men başlık bulurga könükemdim. Ebedin iki bitge bol banitsa tar bulur. Men köpten indi tün yakın bayış orman delankalarında baş traktorist. Koreya hukukunda главный картежник. Pendlagı türme firmasında bursak otosular arasında главный bursak otosu buldum. Қазір келіп мен аманда псих болырға янған екен шайтан ауыры. Мен главный псих болырға дейішмен. Хардин кашура еткіргіз. Я ол бүгілік менің мінен бірге бірі сұраша, я өйден қорқақ құян тиіп танып, қояш баяған сақаланан өксәхен ялтырата. Билли. Билли. Хин бұл ертеңгі яш әтәс McMurphyға шолы еткен. Мен оның менен күндің тап яртыһында олы коридорда сұрашасақмын. Һәм мәйдә ике ажғырып тұрған айғыр бір-біріне ташланһын. Тағыла шуны еткер. Мен бұнда 2 ел бойында баш псих болып тұрам. Һәм бұл дүнияла миннән дә алъятырак псих юк икәнлеге дөресен әйтеп кисәтеп куйһаң да була. Билли әфәнде. Мен Хардин'ке главный психқа шуны еткер. Мен шол тіклім алъютмын. Өткен хайлауларда президентіміз Эйзенхауэр үшін тауыш бердім. Билли, һин мистер McMurphyға шуны еткер. Ә мин шул тиклем алъютмын. Хатта президентыбыз Эйзенхауэр үшін 2 тапқыр тауыш бердім.
Әйен Хардинка шуны еткер, мен шол тіклім ал ютман. Қатта бұйыл да Эйзенхауэр үшін тауыш берге ейінам. Эшләпәмде халам. Арпа Макмерфи. Дейл Хардин. Танышума бик шатмын Дускай. Миндә. Бұлар кімдер? Бындагылар острыйдар. Нәмәгәд осырайым егіттәрі. Острый тимәк бездә давалап була дигән һүз. Чесвик. Арпа Макмерфи. Мартини. Арпа Макмерфи. Сканхан. Арпа. Шалама. Бомба яхаям. Ак йортта шартлатам. Бибит. Шулай дускайым, абына тегеләре улар безнең хрониктар. Уларда давала булмаймы ни? Юк дускайым, уларда бында давалар өсөн түгел. Ямгыятта аяк астында буталып йөрмәһен өсөн тоталар. Унда улар бында мәңгегә. Таныш булыгыз мистер Банчини. Үздәре йөри алгандар самоход дип йөрөтәләр. Йөри алмагандар менә яшелсә. Пит Банчини. Арпа Макмерфи. Юк дускайым, ипләп. Ул микробтардан курка. Моннан кул биргәндә ярата. Танышума бик шатмын. Арпа Макмерфи. Макмерфи. Артаган үтәйек. Бына әйдәгез. Мак, бұл менің досым Арни, ол хроник. Мин аңламадым. Мистер Макмерфи, кул биреп күрсәгез. Арнольд. Күрештә башка бында йөрмәгән. Арнольд Дускай, танышума бик шатмын. Дусың брамын тигән. Бар. Элис. Арпа Макмерфи. Дускай, мин бындамын. Макмерфи. Элис. Кімді көрі? Индеев. Қаралы. Оның бұйы көп екен адамдағы. Адамлыгы бу. 2 метр. 1 сантиметр. Үлсәлләр шикелле. Зурлыкка зур тик. Үләгәне курка. Исеме кім хоңаның? Фамилия Бромден. Вождь Бромден. Тик оны бөтәләр швабра бор дип йөрөтәләр. Чөнки санитарлар уга швабра тоттырып идәндә һәпертәләр. Хаңгыра ул бернә мәле ишетмә. Шулай били. Ниндәй кабиләнән һуң ул? Кабиләһе юк инде хәзер. Колумбиянан шикелле. Кырлы беткән. Атаһы шул кабиләлә касандыр юлбашчысы булган. Шуңа күрә кушаматылы атаһына калган. Вождь. Син осынлап та хаңгырау бул. Ишетмәйем ни? Ләкин минем қолымда қасырға тиесілді. Сәлам бош. Син минем қолымда қасмаған, мен бұны масқалау тип қабыл етем. Больницаға яңағына келген главный психті масқаларға ярамайды. Сәлам Дускай. Мистер Макмерфи. Сәлам. Мистер Макмерфи. Санитар Уильямс һеҙҙе ҡағиҙәгә ҡуйһынмай шул дөрөҫмө? Минме? Бында килгәс, һеҙ юнылдан баш тартҡанһығыҙ, шулаймы? Һеҙ бына нимә тураһында икән? Мин таламын. Кисә генә мине төрмәлә йыуындырҙылар. Иртәнсәк столпа йыуындырҙылар. Каталашкала буш булһағында тәнемде тишкәнсә йыуырҙар. Беләһегеҙме? Бер ергә күсерә башлалар, егәләр һәр ваҡытта йыуындыралар. Хәҙер шундай хәлгә еттем инде. Һыу аҡҡан тауышты ишетһәм, шунда сисенә башлайым. Әлбиттә ҡыҙыҡ, мистер Макмерфи, ләкин больницала үҙ ҡағиҙәһе. Пациенттар өсөн һәм һеҙ пациент булараҡ быны үтәргә тейеш. Мин мәмме үтәргә әҙермен, ләкин башта пациенттар менән яҡынданыраҡ таныштырырға кәрәк ине. Исемең кем тигәнең әле? Мистер Макмерфи, пациенттар менән танышыуҙы үҙ өҫтөгөҙгә алыуығыҙҙы мин хуплайым, әлбиттә, ләкин һәр нәмәнең үҙ ваҡыты. Мистер Макмерфи. Мистер Макмерфи, миңә һеҙҙе мистер Бромдендан айырыуы уңайһыҙ, әлбиттә. Ләкин бында һәр кеше ҡағиҙәгә буйһонорға тейеш. Мен беләһегеҙме? Миңә ҡағиҙә тураһында тылҡый башлаһалар, ниңәлер мин уның гел киреһен башҡарам. Төркөм терапияһына рәхим итегеҙ.
телевизорда күрәтәләр. Арпа Макмарфи. Нисек, хәлдәрегез? Мистер Макмерфи. Аха. Мистер Макмерфи, һеҙҙең урынығыҙ бында булыр. Мистер Макмерфи. Мистер Макмерфи. Рәхим итегеҙ. Шулай итеп башлайыҡ, әфәнделәр. Бөгөн безнең арала яңы пациент, һәм мин уны һеҙҙең менән яҡыныраҡ таныштырып үтәйем. Макмерфи Рэндалл Патрик. Штат суды ҡарары менән Пендлан колонияһынан бында күсерелгән. Тикшерергә һәм ихтимал дауаларға. 35 йәштә, өйләнмәгән. Кореяла тотҡонлоҡтан хәрби әсирҙәрҙең ҡасыуын ойошторғаны өсөн, ватанға батырҙарса хеҙмәте өсөн тигән крест менән бүләкләнгән. Аҙаҡтан инде ҡайһы бер бойороҡтарға буйһонмағаны өсөн ҡыуылған. Һуңынан инде иҫерек килеш барҙарҙа, урамда һуғыш сығарыуҙар, тәртип боҙғаны өсөн күп тапҡыр ҡулға алыныуҙар, һүгенеү йәберләүҙәр, азар туйындар һәм бер тапҡыр бәлиғ булмаған ҡыҙ баланы аҙҙырғаны өсөн ҡулға алынған. Ҡыҙ аҙҙырған. Бәлиғ булмаған ҡыҙ баланы, доктор. Ә ул ҡыҙ 18 йәштәмен тине һәм үҙе бик тә теләде. Суд эксперттары күрһәтеүенсә, уның менән енси бәйләнешкә ингән һәм күп тапҡырҙар. Беләгеҙме, дөрөҫөн әйткәндә, ул үҙе минең арттан сапты. Мин аҙаҡтан аптырағас, хатта салбарымдың төймәләрен тегеп йөрөй башланым. Экспертиза һөҙөмтәһенә ҡарамайынса, ҡыҙ бала һорауҙарға яуап биреүҙән баш тартҡан, ә ғәйепләнеүсе судтан һуң ҡаланан ҡасҡан. Ҡасмайынса, ул мине шул тиклем ялҡытты. Мине беләгеҙме, егеттәр, мөйөштә көтөп торала, аяҡ салып йыға һәм мин ҡолағанса үҙе минең астыма ятып өлгөрә. Мистер Макмерфи, аңлауымса һеҙҙе психиатрҙар ҡарамаған шикелле. Нимә тиү? Учрежденияларда булдығыҙмы, шуны асыҡлайһым килә. Штат төрмәләрне иҫәпкә алмағанда, әлбиттә. Психик йорттар. Һеҙ бына нимә тураһында икән? Юҡ, мин бында беренсе тапҡырмын. Ләкин дөрөҫөн әйткәндә мин психмын ул мин. Ләкин төрмәләге минең врач нимәлер яҙа бында бында. Һуғыш суҡамары, ҡатын ҡыҙҙар менән сыуала. Псих. Әйткәндәй, һин тап үҙең шундай сир менән сирләмәйһеңме? Доктор, мистер Макмерфиға беҙҙең ҡағиҙәнең, йыйылыштың ҡағиҙәһен аңлатып үтеү бик урынлы булыр тип уйлайым. Яҡшы. Йыйылыш барғанда пациенттар ултырып ҡына торорға тейештәр. Юғиһә тәртип булмаясаҡ. Мин ялында урамда күрһәтәм генә тип барғайным бит инде. Ултырып ҡына торорға тейештәр. Дауам итегеҙ, доктор. Шулай итеп, терапия бүлегенең теорияһы. Борсолмағын. Кеше йәмғиәттә йәшәп китеүҙән алда иң элек коллективта йәшәп өйрәнергә тейеш. Коллектив уның етешһеҙлектәрен күрһәтеп, төҙәтеп, пациентҡа ярҙам итә ала. Һөйләшегеҙ, аралашығыҙ, эш серҙәрегеҙҙе асып һалығыҙ. Кем нимә әйтергә теләй, шуларҙың барыһын да түкмәй-сәсмәй вахта журналына яҙып барығыҙ. Бына ошолай беҙҙә бер аҙ дауаланғандан һуң, берҙән-бер матур көндө һеҙ йәмғиәткә кире ҡайтасаҡһығыҙ. Рәхмәт, доктор. Йәгеҙ, асып һалығыҙ эш серҙәрегеҙҙе. Кем башлай? Рәхим итегеҙ, мистер Хардинг. Уртаға. Үткән аҙна беҙ мистер Хардингтың ҡайһы бер проблемалары хаҡында һөйләшкәйнек. Дауам итәйек. Йәгеҙ. Кем нимә әйтер был хаҡта? Аранам. Үлеп аранам. Яҡшы. Улайһа вахта журналын асабыҙ. Бында, беҙҙең пациенттарҙың яҙыуына ҡарағанда, мистер Хардингтың йәш ҡатыны менән мөнәсәбәттәре бик үк ябайҙан түгел тип яҙа. Билли. Рәхим итегеҙ. Мистер Хардинг, бер әйткәйнең, имеш уның ҡатынының күкрәктәре ғәҙәттән тыш ҙур тип. Шуға күрә ул уңайһыҙланам ти. Сөнки ят ерҙәр гел уның
күкіректеріне қарай. Яхшы, Билли, яхшы. Мистер Чеспик. Һәм ул шул кабахәтләргә был катындың нәрсәһе зур дигән мәгънәне аңлата дигәйне, әйе. Молодец, Чеспик, бик яхшы, ягид, я, мистер Сканлан. Шулай да менің яш қатыным сибәр рухыла үтә надан тый. Ул кырагай ирдәрнең кырагай кылыктарын ныграк ярата тый. Яхшы. Бик яхшы, ягид, мистер Бибит. Миңа қалға, ул шул күкіректері алдында бәләкәсәйіп мескенләнеп қала. Арынан, үліп арынан. Сандырғыз, мистер Бачини, зинһар. Рәхмәт итегез, мистер Чеспик. Шуныһы кызык. Мистер Хардин катынын канәгатьләндерә ала микән? Кызык фикер. Ие. Минеңсә юктыр. Мин дә шулай уйлыйм. Минеңсә ул қатынын канәгатьләндерә алмай. Бәй, шулай булгасын. Бәлки бөтә сәбәп тә шундалыр. Бәлки ул шуга кайгыралыр. Шулай, бик яхшы, ягид, я. Бәлки мистер Хардин ирдәнгә bir taraf түгел. Буда. Әгәр ул безнең менән асыктан-асык һөйләшергә теләмәй икән, ул ничек даваланып сыгып китергә уйлый бына. Ушла! Аңлайсызмы? Һәр бит тере кешеләр. Ул сызар киләләр. Ул бит тере кешеләр. Аралы Хардин. Һәдән йылыштарыгыз гел шулай үтәм. Гел шулай. Әйе. Күмәк терапияларыгыз гел шулай тамамланамы тием. Тау китәгендәге хугыш менән. Тауық китәге. Нимә тураһындагы һөйләгәнегезне бердә генә төшенмәйм, дускай минем. Яхшы шулайга хәзер аңлатып бирәйем. Бер көтү тауык үзләре арасындагы бер тауыкта кан таптары күреп кала. Һәм был бахыр тауыкты күмәкләп бастырып йөреп сукый башлыйлар. Бұл мәкшәрдә икенче бер тауыкта канга батып өлгерә, хәзер инде күмәкләп был тауыкка ябырылалар. Шуннан өченче тауыкка сират итә, уныһын да үлтергәнчә сукыйлар. Шулай берничә сәгать дәвам итә һәм тауык өйрө юкка сыга. Үз күзләре менән күргәнем булды, карап тору куркыныс. Тауық китәге. Бына нисек? Дөрес әйткәндә бик шәп сагыштыру тиеринем, дускай минем. Димәк, һеҙеңсә канга баткан тауык мин шулаймы? Кем һуң? Беләһеңме, беренче булып кем суккана? Бына был туташ. Бына кем? Бына нисек? Бак дисәң, бында искиткес ябай гына икән. Һеҙ бында безнең арала ни бары бер сәгать кенә. Һәм ошо арала Юнттың, Фрейдтың, Максвелл Джонстың эштәрен юкка сыгарып, ниндидер тауык китәгендәге кышталаш менән тиңләп куйдыгыз. Инде гаҗәп. Мин һеҙҙең Джунга Френд тураһында һөйләмәйем, һеҙҙең Джунһеҙ йылышығыҙ тураһында. Бына был туташ беренсе булып суҡына, ҡалғандары һине суҡып, талап бөтөрөп ҡуйҙылар. Бына нимә тураһында әйтәм. Минеме? Һине алдан да, арттан да рәхәтләнеп, балтырып йөрөп суҡыралар. Юк, һеҙеңсә бик гаҗәп килеп сыға. Сөнки һеҙ был беҙҙең файдаға эшләнгән бөтөнләй аңламайһығыҙ. Нимә? Әйе, мисс Гнусындың һәр эше, һәр йылыш дускай минең тик беҙҙе дауалау йәһәтенән эшләнә. Һеҙ нимә? Ысынлап та был ошо ығыҙҙығы кемгәлер файда, дауа килтерә тип уйлайһығыҙ? Ни өсөн был ошо йылыш булдырылған тип уйлайһығыҙ, дускай минең? Әйе, сөнки персонал да беҙҙең һауығыуҙы теләй. Улар бит вахши түгелдәр. Дускай минең, әйе, мисс Гнустын тәртипте ҡаты ҡуя, ләкин ышанығыҙ, ул да тауыҡ китәгендәге теге күҙҙәребеҙҙе соҡоп алыусы түгел.
Yok, ул күзләрегә дә сукмай, а башка нәмәгә дә сукмай. Шулаймы ни? Күздәребездә булмагас, нимәбездә Син сукмый? белмәйһең инде. Әлбиттә белмәйм. Әгәр дә һез мин наданга аңлатып бирһәгез, бәлки төшенермен. Күкәйдәрегезде. Алтынга бәрабәр күкәйдәрегезде сукый. Менә бу туташ. Ул тауык түгел, ә күкәй бесеүсе. Менә ундайдар сине үзенә буйһындырырга тырышалар. Әгәр дә һин буйһынмаһаң, һинең иң авырткан җиргә ботыңды арасына ебәрәләр. Менә һушкан вакытта һиңә ботыңды арасына ебәргәндәр булдымы туп белән? Баткан җиреңдән күзләреңдә йондызлар күреп кулайһың. Менә бундайдарды мин күп күрдем. Ләкин бына бу йылан барыһынан да уздырмак. Йылан бына нисек? Әле генә тауык китәгендәге кемине шул күкәй бесүсеме? Һеҙҙең метафораларығыҙ мине аяҡтан бәреп йыға, дуҫҡайым. Тауык ни күкәй бесүсене барыбер түгел, миндәй фекер әйтергә теләгәнде бит яҡшы аңлайһың. Мистер МакМерфи, дуҫҡайым минең. Минең психопатик коллегам. Һеҙ бит бер нәмә лә аңламаған. Шулаймы ни? Беҙҙең мисс Гнусон, ул бит саф күңелле фәрештә. Быны бөтәбеҙ ҙә белә. Ул бит аяҙ көндө, талғын ғына иҫкән йылы ел кеүек эскерһе. Көн һайын үҙенең яуаплы һәм мәрхәмәтле эшен башҡара. Көн һайын. Ананың бөтмәҫ төкәнмәҫ 5 көн дауамында. Бының өсөн бит дуҫҡай минең батырлыҡ кәрәк. Батырлыҡ. Ул ғына ла түгел. Ишетеүемсә, ул хатта ял көндәрендә лә ҡалала йәмғиәт эштәре башҡарыу менән мәшғүл икән. Түләүһеҙ ниһәр кешеләргә ярҙам итә. Ярлы ғаиләләргә аҙыҡ-түлек, кейем һалым, сыр йыуҙа ҙур эштәр башҡара. Ана ҡарағыҙ беҙҙең туташ. Урам буйлап китеп бара. Һаҡ ҡына итеп ишек ҡаға. Ҡулына тасма бәйләнгән кәрзин тотҡан. Йәш ғаилә шатлыҡтарынан телһеҙ ҡалған. Ире һүҙ дә өндәшә алмай. Ә ҡатыны шатлығынан тартынып тормайынса илай, ишетәһегеҙме, илай. Ә беҙҙең туташ уларҙың бүлмәһен байҡай һәм уларға кир парашуга алыр өсөн аҡса ебәргә вәғәҙә итә. Барыһына ла үҙенең фәрештә йылмайыуы менән йылмая. Ишеккә таба йүнәлә, үҙенең кәрзинен бүлмәнең уртаһына ҡуяла. Юҡ, сығып киткәндә ул балай ғына сығып китә алмай. Ул киң күңелле генә сыдаша алмай. Ишетәһегеҙме? Сыдаша алмай киң күңелле генә. Үҙенең ҙур йөрәгенән сыҡҡан изгелектән, ҙур күкрәктәренән тама яҙып тыҡҡан һөттә менән иҫергәндәй булып иҫергән. Юҡ, беҙҙең туташ киң күңелле генә сыдаша алмай. Ул бит балай ғына сығып китмәй. Сығып китер алдан ул йәш оялсан ҡатынды янына саҡырып ала һәм уға бахырҡайым, меҫкенкәйем минең тип үҙ кеҫәһенә $20 аҡса һуҙа. Мә, үҙеңә күлдәк һатып алырһың ди. Мәмә тип ҡыҫтап тороп уға ҡалдырығыҙ әле минә. $20 аҡса һуҙа, мин аңлайым. Һинең иреңдең әлегә ундай мөмкинселеге юҡ тип әйтеп ҡуйырға ла. Онотма, ишетәһегеҙме? Бына ошондай хәлдән һуң инде. Беҙҙең туташ алдында ошо йәш ғаилә мәңгегә бурыслы, ишетәһегеҙме? Мәңгегә бурыслы. Һеҙ бит бөтөнләй бер нәмә лә аңламайһығыҙ. Беҙҙең туташ ул бит. Сука! Кандай! Бөтәһен дә дөрөҫ әйттегеҙ. Иҫ ябай һәм дөрөҫ. Бындай һүҙҙәрҙе бында бер кемдең дә ҡысҡырып әйткәне юҡ ине. Беҙҙең арала улай тип уйлай белгән кеше лә юҡ. Һеҙҙең күк үтәнән үтә күрә белгән кеше. Беҙ бында бөтәбеҙ ҙә үҙ йәнебеҙҙе һаҡлап ҡалыр өсөн генә йәшәгән бер ҡурҡаҡтарбыҙ. Менә был бет һимертеүсе доктор, нимә һуҡыр менән ил туташын нәмә эшләгәнен күрмәйме ни? Доктор Спайви. Ул да тап беҙҙең кеүек ҡурҡытылған бер ҡуян. Пенсиялау. Етмәһә, уның язва. Уға тыныс ҡына ғүмер итергә кәрәк. Мә, Мартини, мә. Донъя көслөләрҙеке шул, дуҫҡайым минең. Был донъяла йәшәүебеҙҙең мәғәнәһенең нигеҙендә шул ята.
Көслі ашап тағыла яңы көске ие бұла. Біз бұны бітті де білеміз. Бұны табиғат қануны итіп кіна қабыл етеміз. Бұның мұна бір вақыт ала бәқәсләшмейбіз. Қуяндар, бұл яхаттан. Бүрінің өйдінен көслі екен танылар бейт танылар. Қуян қайлакар елғыр үн қадыла, шында бүрінен қасып ета. Хақланып қала бейт, хақланып қала. Ол бүрінің өйдінен көслі екенін біле, һәм мұныңна бір вақыт ала бәқәсләшмей. Неме ғана, мистер Макмерфи, неме ғана? Yok, dürüst etmene git. Dürüst etmene git. Tavuklar tugul, kuyanlar biz. Bide kuyanlar. Ana vraç kuyan. Billy bibit kuyan. Ana Cheswick kuyan, Martini. Minde bide kuyanlar. Hem bir yana şu tutaş kuvrak buraya buri kerek. Uğruna bide belirsin. Minde kuyan indihin. Kulaklarımda görek mi? Kuyruğum, ikine tüyme kukuna kuyruğum. Gardin, yeterlenmedi. Yeterlenme. Kolay uta görebilgen kişi de bir yeterler yurtunda Mr. McMurphy. Allah'ım men bunday mağanada aytırga tilemegen men ikinci türlürek aytırga tilegeydim. Nesik dip eteyim. Kuyanlar kavuk mu? Kuyalı ninde kuyanlar bulan tağı. Mr. Bibi. Mr. McMurphy oldu hikirip kurhatıgı. Mr. Cheswick, uydugudun yumuşak yünderegedi. Mr. McMurphy'ga kurhatıgı. Ular uyalalar. Kızık şulay bit. Belki hepge meni yaklaşmağına gıdısın uyattır. Tanığı da düşürmege dostlar. Hep korkunuz bir nimeyle işlemedik. Hepin uğruna gıda bulham men de şulaytırın. Rıhat dönüp tapar inip hedi aldan da arttan da. Anlamanım. Korkaklık kurhattı lakin dürüst işlenik dürüst. Anine olarga uyat bulmakka deyiş ha? Mesela olar yine kömeklep talağan oğatlarına men yer tigişlerine inip gitirde buldum. Nime edasınlar da şulay? İçer hegit meni ya? Nime? Uydukide hayvan tibi tebile hegit meni? Yok. Men yok. Men kuyan tugul, sen selip gitkirin hemen. Молодец, Cheswick. Kalgan darıgı nesi koylay? Uydukide ihtibar mene qarağıda, uydukide nindey halga yetkirgen hegde. Şol tutaştan korkup kuttarı alasa biri. Nime şayalağın olu edik ya? Nime şayalağın? Kayış menen hoğamı, kadgan sibir menen basamı. O hatta hedi gayipleydi ama yigitti. Dost kayım oğa gayiplem karak tugul bir nime gele. O bir vakit ala gayipleme. O kineyelep kineydi. Peki kineyelep kineydi. Ол кішіні янына шақырып алала ипләп кенә. Нишләп әле һеҙҙең карауат аҫтында ҡағыҙ, салфетка тапҡандар тип һорай. Ул һорай. Башҡа бер нимә лә эшләмәй бары тик шул ғына. Теге меҫкен ни тип яуап бирһә лә үҙен ғәйепле һанап тик тора. Авторучканы һөртөргә тиһә, теге туташ. Аңлашылды, авторучкаға тейәсәк. Теге тымау тигән, һөртөнөргә кәрәк тиһә, аңлашылды, тымау тигән тейәсәк. Һәм үҙенең хәйләкәр йылмайыу менән йылмайып, бына шунда быяла һәстә инеп юғала. Теге меҫкен ысынлап та был ҡағыҙ салфетка менән мин нимә эшләнем һуң әле тип уйлап тик тораса. Бына шул. Беҙҙең туташ кинәйәләп һөйләүҙең генийы. Бына бөгөнгө йыйылышта мине ғәйепләп берәй һүҙ әйттеме? Юҡ. Ә мин үҙемде әллә ниндәй гонаһтарҙа ғәйепле күп тоям. Көнсөллөктә, паранойяла, дуҫтарым менән сәйер мөнәсәбәттә булған өсөн, ҡатынымды ҡәнәғәтләндерә алмаған өсөн, хатта сигаретты эштәһегеҙме, сигаретта нисек тотҡан өсөн ғәйепле күп тоям үҙемде. Юҡ, һеҙ уны баһалап бөтмәйһегеҙ. Бөгөнгө йыйылышта менә? Юҡ, ул һеҙҙе ғәйепләмәне. Һеҙ бер-берегеҙҙе ғәйепләп бөттөгөҙ. Ә ул бер-ике һорау ғына бирҙе. Ул несі кетіп һорай бит әле. Һин уға яуап бирмә. Әгәр яуап бирмә, ул үҙенең журналына билдәләп ҡуяла. Һуңынан һине... Әгәр дә яуап бирмәһәңме, туғанҡай? Һин үҙеңде тоттарҙың тигән һүҙ бына шулай итеп юғарылағылар. Беҙҙе баҫала инде. Бына бер нимә эшләп булмай, бер нимә шартлатырға. Ул һорау бирҙе ти. Һин уны инәһенә алаҡ. Ул һеҙгә ни өсөн әле был һорау һеҙҙең кәйефегеҙҙе боҙҙо? Пациент Макмерфи тип. Һин уны тағы ла инәһенә алаҡтыр. Яҡшы. Һин уны инәһенә лә алаҡтырҙың ти. Ул саҡта һине теге баш бирмәҫтәр, тыңлауһыҙҙар исемлегенә яҙып, ҡоторғандар бүлегенә. Тегендә даты саҡтар. Мин унда өс тапҡыр булдым инде. Унда хатта телевизорҙа юҡ. Ана шулай, дуҫҡайым. Әгәр дә инде шундай дошманлашыуҙар йышыраҡ ҡабатланһа, ул сағында Эшетты көтәһегеҙ. Эшетты нимә тип һорайһығыҙмы? Ябай, бик ябай бер прибор. Ләкин икенсе тапҡыр унда бер кемдең дә бараһы килмәй, ишетәһегеҙме? Бер кемдең дә. Нимә эшләтәләр һуң унда? Тәре формаһындағы өҫтәлгә аяҡ-ҡулдарыңды бәйләп һалалар да, башыңа ике яҡтан ток тотоштороп ҡуялар. Жык! Мейеңә 220 вольт.
Дауаланылар, һәм шул ук вакытта язалап та куйдылар. Ләкин уннан һуң 2 көндән алып бер аднага тиклем һин беркемдең дә аяк астында буталмаясаксың. Тагыла бер 2 көн башыңа бер нәмәле хәтерләмәй йонсаясаксың. Күбесенең аяк астында буталмаясак. Әгәр дә инде шундай ышытылар ешрак кабатланһа. Ана тегендә. Бая күрһәттем бит һеҙгә мистер Эллис йөрөйне. Бына шундай булып калуы да ихтимал. Я булмаһа ана Швабраға карагыз. Һеҙҙең алда йыйыштырыусы гигант, төп американец. Һа ул бахыр үҙ шәүләһенән дә ҡурҡа. Бына нәмә менән беҙҙе ҡурҡыталар Дуфхаймине. Әйтегеҙ әле, мистер МакМерфи. Ҡатын кешегә кем баш икәнен нисек күрһәтергә? Һеҙҙең күп кеше быны белергә тейеш бит инде. Дөмбәҫләмәйәсәкһегеҙ бит инде һеҙ уны. Аҡырып ҡысҡырмаясаҡһығыҙ да. Сөнки ул һеҙгә ой, минең бәләкәсем еңмешләнә тип һеҙҙе яйлап-майлап ҡына урынығыҙға ултыртып ҡуясаҡ. Шулай булғас, һеҙҙең был выжданлы ҡылығыҙ аҙыраҡ көлкөлө күренмәйме? Хәҙерге көндөң матриархатына ҡаршы ир-аттың тик бер генә ҡоралы бар, мистер МакМерфи. Бер генә ҡоралы. Һәм һеҙ шул ҡоралығыҙҙы мисс Гнуссонға ҡаршы ҡуллана алырмын тип уйлайһығыҙмы, а? Әгәр ҙә һеҙ мине был туташты тапай аламмы, юҡмы тип һорайһығыҙ икән, юҡтыр булмаҫтыр. Ул бит һөймәләкһеҙ түгел, ә? Йөҙгә һәйбәт һаҡланған. Нисек кенә йәшереп маташмаһын, беҙ уның обмундированиеһы аша ҡалҡып торған 2 мөғжизә күрәбеҙ. Шулай ваҡыт, шулай. Барыбер, уйлап ҡарағыҙ әле, мистер МакМерфи. Булдыралыр инеме шул эште? Туңып ҡатҡан бисә менән бер нимә лә ҡыла алмаҫмын тип уйлайым. Бына шул. Беҙ еңелдек. Әйҙә, психтар процедураға киттек. Туҡтағыҙ әле. Димәк, мин сығырымда сыҡмаһам, туташ мине тегендә юғарыға ебәрә алмай шулаймы? Әйе, шул ваҡытта ғына. Юҡ, мин яҡшылап өҙөп әйт, юҡһа минең флайер кеүек янғым килмәй, мин әле төрмәнән саҡ ҡотолдом. Әгәр ҙә һеҙ ышытыға эләгерлек берәй эш ҡылмаһағыҙ, ул һеҙҙең алда кеше. Димәк, мин туташ менән бәхәсләшмәһәм, уның менән талашмаһам, Һәм санитарлар. санитарлар менән бәхәсләшмәһәм, ягъни үҙемде бик тәрбиәле тотһам, ул бер нимә лә эшләй алмай, шулаймы? Әйе, был беҙҙең уйындың ҡағиҙәһе. Ләкин мистер МакМерфи, бының өсөн ай-һай түҙемлек кәрәк, һәм шуны онотмағыҙ. Ул һәр ваҡытта ла еңә. Димәк, һеҙ ул туташты еңә булмай тиһегеҙ инде. Ярар, ҡарап ҡарарбыҙ. Мин ул туташты шул тиклем ҡыҙҙырасаҡмын. Шул тиклем ул хатта тоталмайса, стенаға һикерәсәк. Әгәр ҙә мин еңмәһәм, һәр берегеҙгә $5 кемдең кеҫәһендә артыҡ $5 аҡсаһы бар, ә? Нимә? Бәхәс тәҡдим итә. Бәхәс тәҡдим итәм. Беҙ аңлап бөтмәйбеҙ. Бик ябай һәм ғәҙел бәхәс. Әгәр ҙә мин бер аҙна эсендә туташтың артына тоҙ һибеп шартлатмаһам, һәр берегеҙгә $5 аҡса бирәм. Мин ул шул тиклем ҡыҙҙырасаҡмын, уның ярыҡтарынан пар бәреп сығасаҡ. Еңдемме, юҡмы, һеҙ хөкөм итәһегеҙ. Кем? Мистер МакМерфи, бына минән 5 түгел, $10. Бындай хәлде күрер өсөн 2-ләтә арттыра алам хатта. Һәм шулай уҡ белгәндә. 5. Яҡшы. Әфәнделәр, беҙҙең аҡсабыҙ менән һуңғы арала бер ҡайҙа ла китә алмаясаҡ, шулай булғас борсолорға урын юҡ. Атай, мин бында йоҡлай алмайым тигән. Төштәрем бутала, һаташтыра. Әллә ниндәй ҙур кешеләр килеп, мине быуа башлайҙар. Мин баҫлыған, ҡысҡырһам тауышым сыҡмай. Тегеләрҙән ысҡанып ҡасып китә алмай йонсоп бөтәм. Кемдәр килә миңә? Ниңә киләләр? Улар, улым, изге арвахтар. Үлгән ата-бабаларыбыҙҙың изге йәндәре. Тыуған еребеҙҙе һаҡлап ҡала алманыҡ. Юғалттыҡ. Ҡабиләбеҙ ҙә ҡырылып бөттө. Улар беҙҙе шуның өсөн ғәфү итә алмайҙар. Асыулы улар беҙгә. Ә ниңә улар миңә килә?
Сөнки һин юлбашсы улы, яшһең, көслөһөң. Мин улар килһә, бәләкәсәйеп ҡалам. Ҡурҡам. Юҡ улым, һин ҙурһың, көслөһөң. Шуға күрә һинең монда үҙ-үҙеңдән көлдөрөп, ҡурҡып ятыуыңды ҡабул итә алмайҙар. Улар һиңә кәңәш менән киләләр, ә һин уларҙы аңларға теләмәйһең. Улар бынан нисек сығып китеү юлын беләләр. Һин уларҙан ҡурҡма, улым. Нишләйем һуң? Бынан миңә нисек сығырға? Оҙаҡламай бынан сығырһың, үҙең белерһең. Ә йоҡларға ҡурҡһаң, эстән генә өләсәйеңдең һанағысын ҡабатла. Тик кәрәк саҡта ҡулыңды күтәрергә онотма. Йылы яҡтарға китә. Ҡырҡаҙҙары өспөртөгө бер көтөү. Береһе һулда, береһе уңда, береһе кәккүк аяһында. 1, 2, 3, көш, көш, көш. 1, 2, 3. Музыка терапияһына рәхим итегеҙ. Яңылыҡты. Бөгөн телевизордан футбол буйынса чемпионат. Ҡарайбыҙмы? Эйе. Дуҫҡай, минең бер нәмә лә килеп сыҡмаясаҡ. Нишләп? Тап ошо ваҡытта беҙ иҙән йыуырға тейеш. Ә ниңә? Көн тәртибен үҙгәртәйек. Нисек? Телевизорҙы көндөҙ ҡарарбыҙ, әйҙәнен кисен йыуырбыҙ. Юҡ, Бик дуҫҡай, яҡшы. минең был уставта ҡаралмаған, әлбиттә. Әмін тауышҡа ҡуйырбыҙ. Әйҙә, кемдә кем? Телевизор көндөҙ ҡарарбыҙ, әйҙәнен кисен йыуырбыҙ, кемдә кем? Ризай? Ҡулдарҙы күтәр. Бик яҡшы. Килеп сығыр микән был эш? Ҡарағыҙ, был... Быны һүндереп ҡуйып булмаймы был шайтан көйөн? Һәм нимә тураһында? Һин был көйҙө ишетмәйем тип миңә шылдыра күрмә, зинһар. Бына был музыка тураһында әйтәм. Беҙ күнеккәнбеҙ инде, уны ишетмәйбеҙ дә. Мин хәҙер уны ҡара өйгә барып әйтәм. Эй! Дуҫҡайым минең, тап бына шундай ҡылыҡтар тәртип боҙоуға инәләй, нимә бәхәстә атылаһың киләме? Мин хәҙер түҙергә тейешмен. Әлбиттә, түҙергә. Алтымды ҡашлап ултырырға тейешмен. Шулай, тап шулай. Яҡшы. Эй, пижондар! Беләгеҙме, яҡшы аферист нимәһе менән айырыла? Башҡаларҙан ул уйлай белә. Шуға күрә алдан ул уйлап. Ҡайырҙа ертә, мисс Гнусон. Унда иректә хәлдәр нисек? Мистер Макмерфи, һеҙ ниңә таҫтамал менән больницала таҫтамал ябынып йөрөргә ярамай? Ярамаһа хәҙер һалабыҙ. Туҡтағыҙ! Аҡылдан яҙҙығыҙмы әллә? Хәҙер үк палатаға барып кейенеп килегеҙ. Мен кейер инем дә кейемдәрем юҡ. Кейемдәремде урлағандар. Урлағандар? Кискеһен сисеп торып һалғайным, матур итеп торып һалдым. Ул иске кейемдәр кемгә кәрәктер, нимәгә кәрәктер, аңламайым берҙе. Эйе, мистер Макмерфи, уны дезинфекцияға алырға тейештәр ине. Алмашҡа һеҙгә яңы кейем бирҙеләр. Бирмәнеләр шул, бына был башлыҡтан башҡа бер нимә лә юҡ. Уоррен, Эйе, мисс Гнусон. ниңә пациентҡа яңы кейем бирелмәне? Кейемдәр өсөн бөгөн мистер Вашингтон яуаплы, мин түгел. Мистер Вашингтон! Мистер Вашингтон! Эйе, мисс Гнусон. Ниңә пациентҡа яңы кейем бирелмәне? Унда бынау таҫтамалдан башҡа бер ни юҡлығын һеҙ күрмәйһегеҙ. Башлыҡ! Ниңә башлыҡ тураһында бер нимә лә әйтмәйһегеҙ? Мин уйлағайным, мисс Гнусон. Уйлағайным? Һеҙҙең эштә уйлау ғына аз. Әллә һеҙҙе хрониктар бүлегенә горшоктар йыуырға күсерәйемме? Хәҙер үк кейем килтерегеҙ. Мистер Сканлон, хәйерле иртә. Нисек йоҡланығыҙ? Мистер Мартини, тешегеҙ һыҙламаймы? Яҡшы. Йәһәтерәк булығыҙ, мистер Макмерфи. Бына итәһегеҙ мине. Бына бер Орегонаны бер ҡыҙыҡай бүләк әйткән. Һин мак, Хоҙай, Аллаһа тәғәлә итеп. Уоррен! Был тәҙрәләрҙе һеҙ мин килгәнсе юырға тейешинегеҙ түгелме? Эйе, мисс Гнусон. Бөтөнләй ялҡауландығыҙ. Я нисек егеттәр,
Оттым ба? Оттым ба? Оттым. Несек дегеттер? Қадір не? Қадір, футболды қауышқа қойғанда ұйықлап отырмайбы дегеттер. Төркім терапиясына рахым етігіз. Несек, бүгін хәлдек. Ат көрінә. Әмін әр вақыт талашылай шатмын. Өтегілді егілдегі көмік тұтығыды, еркен тұтығыды, рәхім етіп отырағым. Рахмат. Несек тойнағыды өтегілді? Несек Бик планығыды? яқшы, бик яқшы. Әді өтегесің? Аллаға шүкір, мына қара. Әйе. Мында қара. Әрдің орнығыз банда болар. Мөмкін ме? Мистер Макмерфи. Әрдің орнығыз банда болар. Больнойға айтәлі кетіп тұрған түге қара. Яқшы, яқшы. Мен бір кіре мен тойна болайын. Мистер Макмерфи. Бұл. Ооо! Мистер Макмерфи. Даран сирлай, ертеге мен айынып сақаға. Башлайық. Өткен йылыштан соң кімдердің сұраулары бар? Ягід, мистер Макмерфи. Біз мұнда бір түркін пациенттар хүлешіп кәңешіп болдық да, әлге бір өтінесімнен бір жаға детірге болдық. Мүмкін бұл хамин қадыр бар оғында олатып берем. Рәхім етіңіз. Біз күн тәртібіне бір өзгеріш ендірген тәптіп етеміз. Нендей өзгеріш? Өзгеріш деп, өзгеріш тәті бір ендірдік. Бүгінге күні уақыт болсағына сөңкі бүгін телевизордан футбол бойынса чемпионат. Әбілі өзі спорт яңылықтары күндіз күні көрсетілі. Шыға көре біз күндіз телевизор қарап, кейс иден еуғақ бекте орынлы болыр деп ойлайбыз. Жоқ. Әнейсін жоқ. Сенки ярамай. Әнейсін ярама. Мистер Макмерфи, біз күн тәртібін пациенттардың ғадеттерінен сығып дедіген біз әхердің тақдимігіз яңы ғызығы тудырасақ. Мәм, пациенттардың бүт әлі риза. Док, әгер де рұқсат етің мен қадыр тауышқа қоям. Рұқсат мә? Шолай айтып кім бүгін телевизордан чемпионатты қарап, кейс иден ұңратылай шолар қолдарын күділі. Мен. Егітер, футбол қараға тілемейді ме? Футбол қара бәді, телевизорға, егітер. Егітер, қиюрақ. Док, күн тәртібін өзгертуді әркім еріктілер әуішіне қатмашала. Шолай бе, шуға көре, егітер қорқырға бір емелі yok. Егітер, Хардин. Скалын. Яқшы. Бил. Мистер Макмерфи, әгерде бір мәсәләні хал еттік деп ойлахақ, мистер Хардинг, әдірлене тұрығыз. Біз қадір келіп етербіз, һәм йылышты артабан давам етербіз. Біздің бұнда қайғы бір біз бейшінсе ел. Қайғылар тағылып бек одаққа бұнда қаласақ. Ойындарды бітір. Енді бұнан кетіп барырын. Олар қаласақ. Несек аңламайын, ға? Аңламай башлана. Не фәтуә, не мағана? Башлана. Іштен ме? Бравын таушы. Ол да бізді дауаланып кеткейні. Мескін ұсынды тыңламаны футбол қарарға яратты. Ақадырана құтырғандар бөлігінде. Онда бары білек кәм ақылдан ядырған. Бір шортлатырға кәрегіні, шортлатырға ұйқы бүлмелеріне бір бомба һәм вассалам. Кілін күкка шырға. 5 минуттан башлана. Жолай жол. Чествикта башта бек қиы ойны. Мезгін ұсынға қаршы тұрға маташты. Бір тапқыр ғана әшітіға барып келділі, бүтінлей өзгеріп кетті. Шулай ме чеспульчик? Тағала бір тапқыр барахын келемі. Мен онда бүтен бармайам.
Үлһәм, ләкин бүтән барма мин унда. Безнең дусыбыз МакМерфи безнең арала бер азна яшәй. Һаман да правительствоны бәреп чыра алмай. Ниндәй битарафлыкка килеп каптык без. Оят, бәхәстә аталар ахры Мартини, нисек беләсез? Егеттер, мин хәзер телевизордан чемпионатты карауды яңынан тавышка куярга тәкъдим итәм. Шулай итеп, кемдә кем көндез телевизордан чемпионатты карарга теләй, шулар кулдарын күтәрә. Карый, мин һине аңламайым. Әгәр дә һин кулыңда күтәргән булһаң, нимә ул тоташ һине кулыңда кыркып алган булыр инде дип уйлыйм мин. Бәлки кыркып алыр дип куркамдыр, дускайым минең. Ә һин нимәнән куркаһың? Куркманым, тик бик былай тавышка куюдан нимә генә дип уйлыйм. Юк. Син исмәгән кулыңда күтәрәм физик туры булыр. Шулай да куркыныз, дускайым минең. Ул безне теләгән вакытта тутып хата ала. Ә ниндидер футбол уеннары өчен батыр булып кыланудан кирәге юк. Кем әйтте моны һиңа? Кем әйтте? Мин гомеремдә лә чемпионатты карамайынса калдырганым юк. Безгә хатта төрмәлә, иштәгемне хатта безгә төрмәлә, карга рөхсәт итәләр инде. Юк. Болай булмай. Хәзер мин ишекте ватанда, иреккә сыганда, бер барга барып рәхәтләнеп торып, пиво эсә, кызлар менән чемпионат карайм монда калган. Ә үзе менән дусым, честlik дусым бараңмы? Абында, бұл кәнтейдер, түрі бүткән бисәләр кәнтейдер рота. Қалғандар, ердер футболға киті, бисәләр бұнда қала. Кәнтейдер. Тегеп орда бәттәкәймән, ишекте бәрі ватағында, шоның менән ерлігіңді күрәтәңді. Ваттасын ерісмаған ектер, Ол әмәттәкәйім ел білген. Шулай, міне, қошап қалдың міне, құрттың міне. Хатыр бұдан нешік сығырға ойлайың енді, Әгерді мен тіліхәм, ана отырғыстығылымда тәдірәлі ватыр қоғанда сығанда кетем. Шулай ма? Шулай. Рахмет. Әйді бақыстан абы. Жығырма дейш. Ваталақ деген бұны егінда. Айырмайма! Әдірі ватам деп ұлқырды үстіна ватасақын. Әм хин құтырғандар бөлігіне бекіріп қоясақ. Мұна бұл фантан. Идәргәт бекеті құйылмағанда бекеті шайтан оқыры. Бір кетілмәген, ләкин хин күтәріп қара. Көтер алматты егіл енді. Ай. Үрмәлі, бісәндер тегін тюктар замбірді ауыр түгілдір деп ойлайым. Ай, хедің ол тюктарығыдан ауыррақ болыр ақыры. Бір ярты тонн алап болар. Мақұл дұрыс әйті. Демек, хәз мені бұны көтер алмайды егіт. Психтардың тавақтарғандарын ешкенім юғалы досқайым менің. Чеспек досым, бейселерді һәм балаларды тіге қырағал. Юқа мен көстеген уақыты яңылыш артымдан ысқырып кете. Ол еске қата иілердің де төземе етмей ұстарын юғалтып құлайдар абышты. Қадыр, шайтанын ұра. Қойма, бұл ақылһызлық тіге тұташ менен болған бәхәс көр. Сынлап та көтере бит қазір. Көтере телемінен. Я? Несек? Мен бедәлі самалап қана қараным. Ана қадыр асантылап, көтеремін. Туқта, кіші етірлік түгіл ұға. Нетті. Мен исмахам, тәуәкәлләп қараным, әхіз. Төркем терапияһы дауам итә. Ултырышығыз.
Хардин. Рәхим итегез, үткән йылыштан һуң һеҙҙең фекерегеҙҙе беләһе килә. Башлағыҙ. Мисс Гунусон, біз бында футбол хақында һөйләшкәйнек. Бәлки тағыла тауышқа қойырғалар. Кемдә-кем... Сабыр итегез. Минең группаға һорауҙарым бар. Әйтегеҙ әле. Мистер Макмерфи һеҙгә үҙенең теләктәрен көсләп таҡҡан кеүек түгелме? Әгәр дә уны икенсе бүлеккә күсерһәк, һеҙгә яҡшыраҡ кына булыр ине тигән уй тыуа миндә. Нигә безгә башка вакытта футбол карарга ярамай? Мистер Сканлон, яңлышмаһам, һеҙ телевизорны сәғәт 6-ла ҡарау урынына 7-лә ҡарау өсөн 3 көн буйына ашауҙан баш тарттығыҙ, шулаймы? Кешеләр һуңғы яңлыҡтарҙы белергә тейеш тә. Бәлки аҡ йортто күптән шартлатҡандыр, ә һаман да бер нәмә лә белмәйбеҙ. Туб артынан йүгереп йөрөүен ҡарау өсөн һуңғы яңлыҡтарҙы ҡарамаҫҡа ла риза, мистер Сканлон. Ә икеһен дә берыңғай ҡарарға ярамаймы ни? Мистер Сканлон. Ярамайҙыр күрәһең. Әйтәм, аҡ йортто моғайын был аҙнала шартлатмаҫтарҙыр. Бираз сабыр итәйек. Мисс Гунусон, тауышҡа ҡуйығыҙ. Яҡшы. Мистер Макмерфи, һеҙ аныҡ ҡына нимә талап итәһегеҙ һуң? Телевизордан чемпионатты ҡарауҙы, яңынан тауышҡа ҡуйыуҙы талап итәм. Һеҙ тауышҡа ҡуйыу ғына етер тип уйлайһығыҙмы беҙҙең мөһимерәк эштәребеҙ? Минең өсөн етә. Мин бына был бәндәләрҙең ҡайһыһының саҡ ҡына булһа ла батырлығы булғандарын үҙ күҙҙәре менән күрергә теләйем. Доктор, мистер Макмерфиҙың тап бына ошондай һөйләшеүҙәре арҡаһында уны ҡоторғандар бүлегенә күсерһәк, ҡалған пациенттарға яҡшыраҡ булыр тип уйлайым. Ниңә? Тауышҡа ҡуйған өсөн ҡоторғандар бүлегенә күсерергәме ни? Ниңә, ярамаймы ни? Ярай. Әлбиттә ярай, мистер Чествик. Башлағыҙ. Мистер Макмерфи. Һеҙ тауыш. Ҡул күтәреүҙән генә мин әйтәм, ҡәнәғәтһегеҙме әллә йәшерен тауышҡа ла ҡуяйыҡмы? Ҡул күтәрһендәр. Яҡшы. Кемдә кем телевизорҙы көндөҙ ҡарарға теләй, шулар ҡулдарын күтәрһен. Мин 6 ғына ҡул һананым, мистер Макмерфи. Әйе. Сөнки бит бында 6 кеше. Бүлектә 12 пациент, мистер Макмерфи, 12. Һеҙҙең тәҡдим үтмәне. Бына нисек? Бына нисек булып ебәрәбеҙ әҙә? Һеҙ нимә? Бына ултырған бүкәндәрҙе тауышҡа иҫәпләйһегеҙме ни, шайтан аңғыра? Доктор, һеҙ тауышҡа ҡуйыу тәртибен аңлатманығыҙмы ни мистер Макмерфиға? Мистер Макмерфи, ҡыҙғанысҡа ҡаршымында күпселек кәрәк. Ул хаҡлы. Күпселек, мистер Макмерфи, бүлектә устав шулай. Бына нисек икән һеҙҙең демократия динәгеҙҙең? Нимә? Кәйефегеҙ ҡырылдымы ни, мистер Макмерфи? Теркәп ҡуйығыҙ. Яма уҙында! Нимә? Әгәр ҙә һинең ауыртҡан ереңдән ҡасап тотоп алһаң, һин аҡырың түгел стенаға җикер. Тауышҡа ҡуйыу тамам. Йыйылышты дауам итәйек. Док, миңә 1 минут ваҡыт бир. Мин хәҙер ҡарттар менән һөйләшеп алам. Әйе, мин хәҙер ҡарттар менән һөйләшеп алам. 1 генә минут ваҡыт бир. Мисс Гунусон, туҡтатмағыҙ һөйләшеү ваҡытында. Футбол ҡарарға теләйһеңме телевизорҙан? Әгәр дә теләһәң, ҡулыңды күтәр. Ҡулыңды бер күтәр. Ҡулың. Эй, тай! Исемем кем әле? Эй! Күтәр. Эй! Ҡарға. Кем исемем? Кеше көлдөрмәгеҙ, мистер Макмерфи. Тауышҡа ҡуйыу тамам. Эй! Ҡулығыҙҙы күтәрегеҙ. Үтенеп һорайым. Исмаһам, белегеҙ минең нимә тураһында һөйләгәнемде аңлайһығыҙмы, шайтан аңғырҙары. Беҙ бит ҡуяндар түгел. Ҡулдарығыҙҙы күтәрегеҙ. Ҡулдарығыҙҙы күтәрегеҙ. Мистер Макмерфи, тынысланығыҙ. Эй! Тауышҡа ҡуйыу тамам.
Biz bir kuyanlar tuğel. Ben cenirge değişmen. Biz bit. Kuyanlar tuğel. Biz kuyanlar tuğel. Biz kişiler. Biz olarda yenirge değişmez. Şimdi sizin kulunda giderime. Kulunda gider şuradalarlarımız. Ve yenirge değişir kulunda. Şuradalarlarım. İsmail Brigade Brigade olaylarında yok. Kulağımda gider şuradalarlarım. Kulunda gider. Mak, para! Bak! Agar da bak, iyete tavuştu iken benim dişime tıkar. Сызғанысқа қаршы хоң инде. Тауышқа қою тамамланғайны. Йыйылышты артабан дауам итәйік. Урынығыҙға ултырығыҙ. Мистер Макмерфи, зинһар өсөн урынығыҙға ултырығыҙ. Һеҙ мине ишетәһегеҙме, мистер Макмерфи? Һеҙ бында ни икәнлегегеҙҙе беләһегеҙме, мистер Макмерфи? Һеҙ бында минең ҡул аҫтында. Һеҙ бында минең юрисдикцияла. Needs a decent cross. Good save in the header. The keeper's done well here. Well, the goalkeeper dealt with that one very comfortably. That should give him a lift for the rest of the game, John. Мистер Хардинг, башлағыҙ. Ческрик, Мартини, пациенттар, һеҙ нишләйһегеҙ? Хәҙер үк урынығыҙға ултырырға. Мин һеҙҙе иҫкәртәм. Һеҙ мине ишетәһегеҙме? Сканлон! Ческрик! Beni! Senin namazlığa itesermen! Bu halde departamentamızla bileşekler! Ya! Aurulda dağlar üstü bir adlağına vakit gitmeyesek bizge. Biz bir qaydalar çıkmayız. Bunun bunda mecburi урынлаштырылғанын unutmayıq. Bunun bunda күпме болуы біздің қарамақта. Азналар, айдар, кәгәк екен хатта йылдар, доктор Спайви. Mezgin olsun. Eline yol gününde de bizim yükü bölmelerini bitledi. Yol gününde de biz özümüzge hoca tügülmez mi ne ola? Çünkü yal günlerinde biz bölmelerinde diklemehek,
Иртәнге аштан һуң һеҙ яңынан йоҡларға ятасаҡһығыҙ, мистер Чествик. Шул тиклем зур құлақ микән ни була? Йәмғиәттә юнлекселәр рәхәтләнеп йоҡоларын туйдырған сойоҡлар. Шулай бит? Шулай, шәһәрдә якшәмәләр. Һеҙ йәмғиәттә йәшәй алмағанығыҙҙы үҙегеҙ иҫбат иттегеҙ, мистер Чествик, шуның өсөн больницала ятаһығыҙ. Бында пациенттар менән бергә үткәргән һәр бер минуттың файҙаһы тейә һеҙгә. Ә яңғыҙлыҡта үткән минуттар киреһенсә насар йоғонто яһай, шулаймы, доктор? Бына ни өсөн икән беҙҙе берәйгә алып барырға булһалар, ФТГ-мы ятаҡлап әйттәгәме, беҙҙе өсәр кеше йыйып алып баралар. Нә, шулай, мистер Чествик. Тимәк, яңғыҙ ҡалһаң, Биллиға. Ауырау. Шулаймы? Хардинға, мин улай тимәнем, мистер Чествик. Үҙем ошо менән бәҙрәфкә барырға теләйем. Унда үҙем генә унитаз өҫтөндә ултырып, төрлө уйҙарға бирелеп китеп, аҡылдан яҙмаҫ өсөн тағы ла 3 иптәшемде иәртеп барырға. Әгәр ҙә һеҙ тынысланып, балалар кеүек үҙегеҙҙе тотмаһағыҙ, мин докторҙан һорар инем. Беҙҙең методиканы үҙгәртеп буламы, юҡмы, дип доктор? Ә ни өсөн беҙгә уҡырға былтырғы иҫке гәзит-журналдар бирәләр? Сөнки бөгөнгө яңылыҡтар һеҙҙе борсоуға һалыуы ихтимал, мистер Хардинг. Брондонға. Чествик, ҡулығыҙҙы алығыҙ хәҙер үк тәҙрәнән. Ҡулығыҙҙы алығыҙ, зинһар, тинем. Доктор Спайбин, тәмәке менән ни хәл итәбеҙ? Ысынлап та. Шулай. Беҙҙең тәмәкене үҙенең өҫтәлендә тоторға уның ни хаҡы бар? Беҙҙең тәмәкене беҙгә пачкалап ҡына бирергә уның ни хаҡы бар? Беҙҙең аҡсаға һатып алынған тәмәкене уның нисек? Беҙ үҙебеҙ хужа булырға тейешбеҙ. Исгем өсөн, ниндәй тәмәке хаҡында һүҙ бара, мин бер нәмә аңламайым. Доктор, көнөнә 2-3 пачка тартыу бик зарарлы. Мистер Макмерфиҙың килгәненән башлап, бер туҡтауһыҙ көйрәтә башланылар. Шуның өсөн мин сигареттарын үҙемдә тотам. Быныһы яҡшыраҡ булыр тип уйлайым. Яңылыҡ тыңлағыҙ, бынан һуң бәҙрәфкә өсәрләп кенә йөрөгә һәм көнөнә 2 тапҡыр, әгәр тотасы рөхсәт итһә. Рөхсәт итһәгеҙ, йыйылышты дауам итәйек. Рөхсәт итһәгеҙ, мин 3 иптәшемде алып бәҙрәфкә барып киләм. Сөнки йыйылыш ваҡытында тәнәфес булырға тейеш. Шулай бит. Яҡын килмәгеҙ, зинһар. Отделение уставында был яҙылмаған, мистер Чествик. Демократик. Йыйылыш ваҡытында тәнәфес булырға тейеш. Дауышҡа ҡуябыҙ. Кем дә кем тәнәфес эшләргә риза, ҡулдарын күтәрһендәр. Яҡшы. Йыйылышты төштән һуң дауам итербеҙ. Төшкө ашҡа рәхим итегеҙ. Һин нимә үҙеңде шулай бик хәтәр кеше тип һанайһыңмы? Һин бында бәлки президентты үлтерергә йыйынғаның өсөн эләккәнһеңдер, ә? Абана барыһын иҫбат итә алманылар. Буштан ғына килеп эләктем, бер кешене үлтерә һуҡҡайным. Һин тегене үлтерә һуғыусы боксер мәле ул, теге гәзиттәрҙә яҙғандар, шулаймы? Ә мин улай итеп әйтмәнем. Ләкин мин ул беләй киеп һуғышырға йөрөнмәнем. Мин беләйһеҙ генә йәшерен урындарда һуғышам, подвалдарда. Подвалдарда имеш, күп һөйләйһе.
Жанмайым, мына йодроқтарыма қара, мына бұл йодроқтарын шырамдар қайдан барлыққа келген деп ойлайсың, а? Қайда қарап қарайдыр? Әлі түгіл, 60 шегеткенден. Апа. Әнеңе 60 шегеткенден? 60 шегеткенден сөйте менің ерік біті, мен сұрок біті, мен ерікке сығам алай, ол мен ерікте боласақмын 60 шегет. Неме? 60 шегеткенден. Хилин түрмелегіне сұрағын біті, абында бітмейесі. Хилі бұнда сөңки мәжбүри давалайдар, ешітәңі мәжбүри. Шулай олға сенің бұнда қасан сығырыңды мизгнусын ғына хәл етесің. Хилин бұнда мәңгелікке башын сүрейесі. Ешітәңі бұнда хилин мәңгелікке башын сүрейесі. 60 шегет күні хилин бұқ! Başım başında süreyecek yine. Mak! Demek ki mesele hem sen itirge buldu. Tavuşka koyalım. Түркім терапияға дауам етті. Ултырышығыз. Егет башлайын. Мезгін осы. Біз... Демәкі мәселені хәл етерге болдық. Дауышқа қояды. Кім? Демәкіге үйді құра боларға тәйік, олар қолдан көтерінді. Мен тағылы алтығына қолғананым, мистер Ческвик. Ма! Демәкі қоқында желешкейнек бейт. Ма! Һеҙҙең тәҡдим үтмәне. Урынығыҙға ултырығыҙ. Ишетәһегеҙме, мистер Чесвик? Урынығыҙға ултырығыҙ. Яҡшы ултырмаһағыҙ да була. Яҡшы. Туҡтағыҙ. Ултырығыҙ, мистер Ческвик. Ултырығыҙ. Мен собой бала түгіл. Неге? Собой баланан кәнфит яшерген көк. Менен тәмәкіні яшәбәк еді. Бұның мұнан немәлі эшләргә керекті шулай бит ма? Мен бит собой бала түгел. Мен собой бала түгел. Неге менен собой баланан кәнфит яшерген көк? Тәмәкіні яшерген еді. Мен бит собой бала түгел. Мисс Флинн! Тағы кімдердің құраудары бар? Олайға бүгінге тамам. Пациент Ческвик тешетте процедураһын әҙерләгеҙ. Чесвикте шыты
барған уақытта бассейн алдында санитардың қолынан ысқырып, ол қапыл хауға секірді. Һәм бассейн түбіндегі решеткаға қол бармақтарын тығып, сытырлатып жіберішті. Санитарлар оны көп мыңына оқтан шығарға тырышмағандар. Әмет қолдарын ысқындыра алмадылар. Оңынан енді Чесвикті үске шығарғанда ол өлгейін. Бай бар ма? Чесвикені бай білеме? Шулайда бұл дүнияның немәһендер өзгәртә һәйіне. Атай, ниңә ул кагыйдәләргә кул куйдың? Һин бит буга каршы инең. Улар бит безне туган еребездән һөреп сыгарасакта, һәм үзләренең төзү эшләрен башлаячакта. Улым, әгәр дә мин кул куймай карышам, кабилә өсөн бер ниндәй дә файда булмас ине. Абылай исмаһам азмы күпме түләнеләр. Юк, улым, мин дөрес эшләнем. Сөнки барыбер ындырсактар. Сканла! Миңа кыдыңнан хат келді. Хат? Хоп! Миңа хат келді дейін. Эй! Қарин, онда хені қатының келген. Онда қатының келген тейі. Аңыра. Билли, һеҙгәҙе әсәйге шылтырата трубканы алығыҙ. Хәҙер. Билли! Билли! Телефонға килегеҙ! Әсәйің шылтырата. Әсәй. Бұл мен. Юк. Барығы һәйбәт. Күңелі әсәй. Юк, кәрәкмәй. Білем. Қараны бізге кім келді, ә? Опа! Ох, біздің ауғында ярамай тібейкек, ол біздің көздерімізге құлақты қалманы. Зор көздерімен бір тұлтырып қаралады, қатта Вашингтонға еріп кеттік, әйімі? Әм бұнда теклем олатта келмейінсе болдыра алманы. Мисс Верра, сыққанда бізге телефон өңді қалдырғансына, деймі? Халмы деу. Охо, минең қадірлем. Мак, әгәр дә һин уйланыуҙарыңды ситкәрәк ҡуйып торһаң, мин һине үҙемдең ҡатыным менән таныштырырмын. Әлбиттә, мин һиңә уны ябайыраҡ итеп үҙемдең яртым тип тә әйтә алыр инем, тик ундай формула ҡағиҙәһе әле беҙгә тап килмәй, шулай бит, Мак? Оялма инде, яҡыныраҡ кил. Уның да күңеле булыр. Ҡәҙерлем таныш бул. Бына был Рейндли Патрик МакМерфи. Таныш булығыҙ. Я, уялма, яҡыныраҡ кил. Танышыуыма бик шатмын, мисс Хардин. Мисс Хардин дигәндәрен енем һинең. Миңә Вера тип кенә өндәшегеҙ яраймы, Мак? Ҡасан кешеләрсә матур итеп көлөргә өйрәнерһең икән. Юғиһә сысҡан кеүек сыйылдай. Ҡана, ҡарап ҡалайым әле икегеҙгә. Вера, ҡәҙерлем, һеҙ шул тиклем пар килгәнһегеҙ, бынамы тигән сибәр ҡатын һәм ниндәй баһадир беҙҙең яҡлашыусыбыҙ. Сигарет бирәһеңме миңә бөгөн юҡ? Әлбиттә юҡ, Вера, ҡәҙерлем. Беҙгә көнөнә берәр пачка бирәләр. Норма шулай бит, Мак. Ә кеҫәң таҡыр булғанда рыцарь булып булмай шул, Вера, ҡәҙерлем. Шулай ди, Хардин. Һинең һәр ваҡыт шулай, ҡәҙерлем. Беҙ ниндәйҙер киная менән һөйләшәбеҙме, әллә аныҡ ҡына сигарет хаҡындамы? Хәйер, нисек кенә булмаһын, һинең яуабың һәр ваҡытта әҙер, ҡәҙерлем. Киная бер ниндәй ҙә юҡ. Киная юҡ, ләкин һинең ана шул киная юҡ дигәнеңдә лә барыбер нимәлер ята. Вераның шундай һөйләшеү, һеҙҙең һөйләшеүгә тап килә, МакМерфи. Китәр әтейем.
Киная бармы, юкмы Дейл кадірлім. Барыбыр хинде bir qasanda bir nəmələ bulma. Еш ол менің бәләкәр сақылы қатыным, менде бір вақыт. Дейл, етер! Ултар! Мак бәлки хевдә сигарет булыр. Әллә хевдәлә. Юкмы? Нишләп инде? Мин дә һәр вакыт ала тартырга бар, чөнки мин бер вакыт ала үземдеген тартмаем, кешенекен тартам. Хардин һәр вакытта үзенекен тарта, шуңа күрә уны бер вакыт ала тартырга булмый. Я, дускайым минең етешһезлекләремдә аклап маташмагыз. Был һеҙҙең образығыҙға бөтөнләй тап килмәй, һәм мине лә матурламай. Әйе, матурламай һиңә шырпы гына бирергә ҡала. Хәҙер мине ҡәҙерле. Хәҙер. Мак! Ҡарале, Мак! Миңә лә әсәйем менән һеңлем килгән, Мак! Был минең әсәйем, ә был һеңлем, күрәһеңме, Мак? Улар минең белән танышҡылары килә, Мак! Был минең дуҫым. Зинһар тынысланыңда бер кем дә юк. Нисек инде юк, Мак? Бына бит ул, бына, Мак! Бына ул әсәйем, ә был һеңлем, Мак! Нисек инде... Бер кем дә юк дип торам, бер кемде лә күрмәйем мин. Мин дә күрмәйем. Шаяртам бит мин. Абындан тиге. Үзеңде килеп алырдан тиге. Минең бынан сықым килә, бынан сықам берәй колледжға уҡырға инернем. Берәй ҡыҙ табам, өйләнеп тә ҡуйырнем. Дейл, миңә китергә ваҡыт. Машинаға, квартираға, утҡа, телефонға счет килде. Түләрһең. Минең аҡсам юҡ. Аңланыңмы? Ғәфү ит мин, әсәй, юҡ, мин улай итеп әйтмәнем, юҡ, мин оло ир егеттең әсәһенә оҡшамаған. Юҡ, әсәй, юҡ. Юнһар өсөн ғәфү ит, әсәй, юҡ. Нисек ҡағандым? Я. Не тигерһегеҙ? Бынамын тигән гүзәл. Юҡ, мин ул хаҡта түгел, дуҫҡайым минең. Мин икенсе төрлөрәк мәғәнәлә һорағайным. Хардин, һин минән нимә ишетергә теләйһең? Беләм мин һинән нимә ишетергә теләгәнеңде, һин үҙеңде йәлләтергә теләйһең. Ҡара минең ҡатыным ниндәй, ә мин ниндәй тип әйтеп йәлләтергә теләйһеңме? Юҡ, мин ундай һүҙҙәрҙе ишетмәҫһең. Сөнки һин бит ҡатыныңа, батша бикәгә ҡарағанда ҡарамайһың. Нимә һин бөтә бәләгеҙҙе минең өҫтөмә һалаһығыҙ? Мин үҙемдең ҡайғым башымда орошҡан. Ҡалдырығыҙ, был сиңә лә ҡағыла. Ҡалдырығыҙ мине! Ярай, ғәфү ит. Сыҡынып китте шайтан ағыр, ниңә булай үҙем дә аңламайым. Бәлки быға минең ҡатыным ғәйеплелер. Синең ҡатыныңдың бында ниндәй ғәйебе булһын тағын? Аңлайһығыҙмы, дуҫым? Һуңғы ваҡытта минең төштәрем бутала, йоҡлай алмайым. Шулаймы? Эш ниҙә? Был бик ҡыҙыҡ, әлбиттә, пациент МакМерфи. Ҡана һөйләгеҙ әле. Ҡағыҙ яҙып алайым, был бик ҡыҙыҡ, әлбиттә. Хардин, һине шулай һөйләнеүе миңә бер генә лә оҡшамай. Минең үҙемә лә оҡшамай шул, дуҫҡайым. Беләһегеҙме, мин һеҙгә нимә әйтергә теләйем? Бына был туташ. Ул әле ҡурҡыныс түгел. Система. Комбинат. Бына нимә ҡурҡыныс. Ә был туташ, был системаның бер винтигы, бер шырыбы генә. Ул бер балаһыҙ, ирһеҙ бер ҡатын. Етмәһә, мине уның менән сәкәштерергә, талаштырырға теләйһегеҙ. Юҡҡа тырышағыҙ, бер нимә лә барып сыҡмаҫ. Уныһын мин һиҙҙем. Нәмә булды һуң һеҙҙең арала? Бер тапҡыр һин уны стенаға ҡуша ҡыҫҡайны, тағы ла кире бәрҙең. Нәмә беҙҙең туташты йәлләп киттеңме әллә? Сөнки мин аяҡтан йығырлыҡ бер яңылыҡ ишеттем. Ә ниңә һеҙ, паразиттар? Был туташ мине бында күпме теләһә, шул тиклем тоторға хоҡуғы булыу тураһында миңә әйтмәнегеҙ? Һине бында мәжбүри дауалауҙар тураһында әйтергә онотҡанмын шул. Һин беҙҙең кеүек үк хәйләкәр ҡуянға әйләнеп бараһың.
Икеленмәһәгеҙ ҙә була, әйләнәм. Әле ниңәһе? Ашарға насар. Тәмәке бирмәйҙәр. Йоҡо бүлмәһен бикәй тигән һайын мин тегендә ташланырға тейешмен. Бынан һуң минән ярҙам көтмәгеҙ. Мин бер нимәне аңланым, сөнки бына был туташ тирәһендә йөрөү ҡурҡыныс икәнен аңлай башланым. Юҡ, дуҫҡайым. Һиңә беҙгә ҡарата икеләтә ҡурҡынысыраҡ. Эйе. Һиңә миңә ҡарата ҡурҡынысыраҡ. Сөнки һине бында мәжбүри дауалайҙар. Ә мин үҙ теләгем менән. Хәйер, һине күктәр бында аҙ. Һин һәм хрониктарҙан мистер Бромдың. Һин алдайһың. Юҡ, мин дөрөҫөн әйттем. Мартини. Етер, бит. Сканан, һин мәжбүри? Һин бит мәжбүри? Юҡ, үҙ теләгем менән. Нисек? Нисек үҙ теләгем менән? Һин бит әле йәшһең. Асыҡ машинала ҡыҙҙар менән елдерергә, иректә йөрөргә. Бында һиңә нимә етмәй ул? Егеттәр, бына һиңәме? Һеҙ әйләнгән һайын бында режим насар, туташ уҫал тип зарланаһығыҙ. Баҡаң әҙе бер кем дә мәжбүр итмәй. Һеҙ үҙ иркегеҙ менән бына һиңәме? Юҡ, мин бына был ҡарттарҙы. Бына был ҡарттарҙы мин алмайым. Уларҙы бит мәжбүри. Ул бит һеҙҙе. Һеҙҙе бит ауырыу тип тә әйтеп булмай, егеттә. Сканан, аңлайма, бына минең бер туған ағайым бар. Уның күҙ алдында шайтандар бейеп йөрөй. Ләкин ул һеҙҙең кеүек бында инеп бикләнмәгән, иректә йәшәй. Әгәр ҙә һеҙ теләһәгеҙ, һәр берегеҙ иректә йәшәй ала. Саҡ ҡына батырыраҡ, ҡыйыуыраҡ булыр кәрәк уның өсөн. Егеттә, нисек уйлайһығыҙ? Әлбиттә. Ҡыйыуыраҡ булһаҡ шул. Ҡыйыулығым етһә, мин төшкә тиклем сығыр инем. Мизгнусын, әсәйемнең күптәнге әхирәттә. Әгәр мин теләһәм, мине төшкә тиклем сығарырҙар ине. Нимә? Мине шунда мәңгелеккә ҡалырға теләй тип уйлайһыңмы? Юҡ, сөнки минең дә ҡыҙҙар менән машиналар елдергем килә. Аңлайһыңмы? Һинең өҫтөңдән берәй ҡасан мыҫҡыллап көлгәндәре булдымы? Юҡ, сөнки һин көслөһөң, үҙеңә яҡын ебәрмәй. Ә мин көсһөҙ, һуғыша ла белмәйем. Сканланды, Хардингды, Мартинилы һуғыша белмәйҙәр. Һин беҙгә ошо тормошобоҙ ныҡ оҡшай тип әйтеп ҡуяһың. Һөйләүҙән ни мәғәнә? Төркөм терапияһына рәхим итегеҙ. Ултырышығыҙ. Билли, рәхим ит уртаға. Әйтеле беҙгә, Билли. Һеҙ ҡасан тотлоға башланығыҙ? Хәрби әҙерлеккә йөрөмәгән өсөн университеттан ҡыуҙылар. Түҙә алманым. Яҡшы. Һеҙ беренсе тапҡыр ҡасан тотлоға башланығыҙ, Билли? Иҫегеҙгә төшөрә алаһығыҙмы? Ҡасан башланыммы? Эйе. Мин беренсе үҙем әсәй үҙенән тотлоға башланым. Яҡшы, Билли, яҡшы. Дуҫлашып йөрөгән ҡыҙығыҙ булдымы, Билли? Эйе. Мин уға хатта тәҡдим яһағанда ла тотлоҡтом. Мин уға һөйөклөм, миңә кә. Ул түгел менән шырҡылдап көлөп ебәрҙе. Яҡшы, Билли, яҡшы. Теркәп ҡуйығыҙ. Эйе, әсәйегеҙ миңә һөйләне ул ҡыҙ тураһында. Тимәк, ул һеҙгә тиң булмаған. Әсәйегеҙ ни өсөн шул тиклем ҡурҡҡан икән ул ҡыҙҙан? Нисек уйлайһығыҙ, Билли? Яҡшы, Билли.
Сөнки мин уны ярата инем. Яхшы Билли. Яхшы Билли. Әдрәк тынысланыгыз. Безнең төркемгә игъланыбыз бар. Бuna нимә, әфәнделәр? Бұл сүзләрде әйттердән алда мин бик озак уйландым. Әлбиттә, доктор менән дә, медперсонал менән дә кәңәшләштем һәм без бергәләп бер уйга килдек. Соңгы вакыт безнең отделениела булып үткән тәртипсезлектәр өчен без мотлак сезгә ниндәйдер яза бирергә тиешбез. Әлбиттә, без көттек, һез гафу итегез дип көттек, ләкин юкка булып сыкты. Берегезнең дә йөзендә үкенеч сызаты күренмәде. Юк, һез безне дөрес аңлагыз. Безнең шартларда тәртипте саклау бик авыр. Без һезне кулга алып та, бикләп тә куя алмайбыз, икмәк белән һауга гына да калдыра алмайбыз. Шуның өчен без бергәләшеп, уйлагандан соң шундай бер фикергә килдек. Әгәр дә без кәрт уеннарын тыйып, сезгә сигареттарды көненә түгел азнаһына бер генә пачка биреп торһак, гадел булыр. Ничек уйлайсығыз? Һез ризамы? Яхшы. Улайһа дәвам итәйек. Билли, тынысландыгызмы? Әйтегез әле, Билли. Билли. Хатırlayın biz senin менен сатылда нисек ике кызды электиргәйнегә. Теге кызлар безгә башта ихтибарда итмәй үтеп китәргә теләгәйнеләр. Ләкин кызларның бере Биллине танып калды. Бакын Биллине кушаматы бар икән. Кишер Билли. Теге кызларның бере әйтә: "Мистер Кишер. Безнең менә танышырга мөмкинме?" ди. Ләкин ул менә әлеге күк башын дигәндә авырланып тик тора. Мин әйтәм: "Дускай мөмкинчелек тоскандырмай киттек" дим. Теге әйтә: "Мистер Кишер 30 сантиметр" дип калып китте теге. Китте гостиницага. Тегеләр икенче бүлмәлә ята, мин уларның һөйләшкәннәрен ишетеп ятам. Теге кызыкай башта әйткән була: "Мистер Кишер 35. Сине мактаган нәмәсәгә гашыгына белә дип көлә башламагынмы?" Ләкин адактан шул ук кызыкай: "Мистер Кишер, синеке бит бигрәк зур. Дип акыра башламагынмы?" Ләкин мистер Кишер барыбер үзенекен эшләне. Егетләр, бында миңа шул тиклем охшай. Бында ашаталар. Һәр иртә һайын хут бирәләр. Миңа бында шул тиклем охшай. Мөгаен мин бында мәңгелеккә калырмын. Гафу итегез. Пияла шул тиклем таза итеп юлган мин хатта аның барлыгын да күрмәдем. Атай. Күҙҙәрем күреп етмәй хәҙер улым. Тура ғына төҙәй алмайым. Әлеге сәп эт ҡойроғо кеүек һикереп-һикерә. Ҡартай алды инде. Атай, һине араҡы ҡартайта. Улым, араҡы эскән кеше күптән үлгән тиһәң дә була. Күрәһеңме улдарымды? Һин, улым, эсмә. Эскән кешенең ихтияр көсө булмай. Ул үҙенә хужа түгел. Әгәр ҙә һин эсһәң, ишәк кеүек башҡаларға хеҙмәт итеүҙән бушамаясаҡһың. Минең кеүек.
Қабақаты, хайыр. Ебіштеріп қойырға орнын да тапқан бит әлі. Ерейінде ұша али тартынан ейштіріп. Хайыр. Әйсем, әмәшәй ғана күні менен тұлқайым. Көнді, әшін көмені шол. Тираяқты талалықта тәртіпті тұту. Санитардардан бұрыс аңланың ма? Түнден әміні. Бүлме тәулік әйленәһіне тада болырға түйіш. Қабақат. Тәулік әйленәһіне емеш. Көне бай отырағын телевизор алдында көне түні. Мына бұл туралы тұташ біліп қалға, бәлер хине қайхеріңден атып қойырға. Бак, келелі күнді. Неме бар? Келелі, қара. Мына қара-қара көрәһің ма? Хағып. Шынан. Әмен бұл индейц хағыды қайдан ала екен деп баш батам. Хатып алырға ақсағы жоқ, хорап алырға тілі жоқ. Тәктігінің артынан еріп таптым бейт, ә? Сейне де қойды ебіштіріп қой екен, қабақат. Хайыр. Әрі жоқла, тыныс жоқла. Рахмет. Еләктәмін келі. Boş, ғафу етейін күлмейім. Қарәлі, несеме елдар бойы хине қадір қаланы бергеніңдің мәғәлән мен аңлай башларым. Қарәлі, хентігілерді теп башына олтыртырға оңайлы вақыт күті берейін, а? Жоқ, мен батына титмейсекмін. Мен бәләкеймін. Мен бәләкейін. Мен әдің резервацияларға да көп болдым, ләкін хине көк зор индейісті мен ғұмырымда да көргенім жоқ. Бәләкей. Мен бәләкеймін. Абына атайымыздың лапта дұрыны. Шулай ма? Исімі Тиуа Милатуунайны. Қая башындағы ең бейек қорағайды аңлата. Асан башт. Ол дұрыны. Абына сәйім оға қарағанда екі тапқыр тұрырағыны. Неме әсейін фил көгіне міне? Жоқ, мен олмаған әлі әйтмейім. Әсейім біздің халықтан түгіліне, ақаланан, Даллас Ситидан, Аққатын, фамилияға Бромдон енем. Бана қадыр аңланым. Демек, әсейін өдіне тең болмаған кішіге индейсқа кеугесі қас. Демек, атайым әсейіңдің фамилиясын Аққатындың фамилиясын алған. Шулай ма? Тиуа Милатуна фамилиялы кішіге бір қасанда кеуге сықмая сақмын деген күді болған әсейімдің. Тек атайымды әсейім гіне бәләкәс әйтмені. Бүті әлі тұрыштылар. Тұрышып ішкәрттілер. Улар әлі хине ішкәрткен көвік. Кемдер ол улар? Улар шайкалары менен, комбинат, система. Улар біздің ердерді қатып алмақсы болдылар. Хаушарлауығын атайымға қаршы түшті. Шан атайымды қалала тұқпап қайтара башланылар. Әбірмәл қалала сәстерін алып,
башын қырып қайтардылар. Улардан шайкалары зор. Улар барығында хәлекәткә етәрә. Шунан әсәйем, атайымды бәләкәс әйттелә инде. Шунан атайым теге қағаздарға қолын қойдыла инде. Ниндәй қағаздарға? Теге правительствоның. Біздің жерлерді, һауларды һатып ала торган қағаздарға. Ишеткенім бар, индеецтер ул жерлерді һаткас, бик зур ақсалғандар бит. Әйе. Хөкүмәт кешеләре лә шулай дип әйткәйнеләр. Ләкин безнекеләр қолдарында чектарын тоткан килеш безнең ишек төбендә озак бакып тордылар. Буларга нишләтергә дип соранылар. Атайым оларға җавап бирә алманы. Җитмәһә уны эскегә һабыштыргандар иде. Шунан нимә булды? Шунан өсте. Айнымайынса өсте. Берәдәккә әйләнде. Кеше рәвешен югалтты. Уны хатта үзебезнең этләребез дә танымай башланы. Шунан үлде. Без уны урамдан эзләп таптык. Уның күзләренә ком тултыргандар иде. Улар барыгын да үлемгә этәрә. Бына ни өчен тәзрәне ватмаска кирәк иде. Хәзер улар һинең зурлыгыңды күрделәр һәм тойдылар. Касырга кирәк һиңа бунан ишетәһеңме? Минең өчен борсылма, бөтәһе яхшы булыр. Касырга. Әле бош. Әгәр дә һин элекке кеүек көсле, зур булһаң, бына был фонтанды күтәрә алыр инеңме? Элекке кеүек зур булһаммы? Әйе. Күтәрә алырмын дип уйлайым. Миңа һинең икеле-микеле җавабың кирәкмәй. Күтәрә алыр инеңме, юкмы? Миңа Ходай Тәгаләнең шундай көс, куәт бирелгән. Мин кешеләргә элекке көсле сагын кире кайтара алам. Тик һин был хакта бер кемгә дә һөйләргә тиеш түгел. Аңлайыңмы? Аяктарыңды бына шулай уңайлы итеп бас. Күлдәреңде ян. Менә күз алдыңа килтер. Кала урамы буйлап вош китеп бара. Бөтә кешеләр уңайланып кара. Ох, ниндәй көсле, зур вош дип кара. Һинең аяктарың, беләкләрең ниндәй көсле вош. Сиңа бөтәһе лә бигрәк тә катын-кызлар хукланып карайдар. Аңлайһыңмы? Актый, шайтаннан гыры. Вош күтәреңдә. Ас. Күтәреңдә ас. Бу хакта бер кемгә лә. Хәйләкәр. Мине
Аны эсердек түгеләһе инде. Корап кара. Хәерле иртә, әфәндем. Хәерле. Кәрт уйнайһығыҙмы? Ай-ай-ай. Юк. Бөгөн собрание булмаясаҡ. Әйҙәгеҙ әле булай ғына, һөйләшеп алайыҡ. Яҡыныраҡ килегеҙ, йә? Бөтәбеҙ ҙә йыйылып бөтмәнек әле. Уны хәле мөһим түгел, Билли. Макмерфиҙе телефонға саҡырттылар. Эйе, мин беләм. Хәҙер килеп етер. Әйткәндәй, Макмерфи. Бик сәйер кеше, шулаймы? Һеҙгә лә шулай тойолмаймы ни? Юҡ, ысынлап та, йә пациенттарҙы яҡлап ҡағиҙәгә буйһонмай, йә бөтөнләй киреһенсә тынып ҡала. Ул үҙен төрмәлә шулай тотҡанды, бына бында килеп эләгер өсөн шулаймы? Нисек уйлайһығыҙ? Хәйләкәр. Юҡ, ул ысынлап та ауырыу. Бында бер ниндәй ҙә хәйлә юҡ. Төлкө ауырыуы менән ауырый тиһегеҙме, Билли? Нисек инде төлкө? Был ябай ғына бер сағыштырыу. Йәгеҙ әле, кем минең һүҙҙәрҙе мистер Бибитҡа аңлатып бирә ала? Бына һеҙ, мистер Сканлон. Йәгеҙ. Мистер Бибит, мисс Гнуссон әйтә, мистер Макмерфи һар бирә торған егеттәрҙән түгел. Дөрөҫ, нәҡ шулай. Сканлон. Мин дә шулай тим. Тик мисс Гнуссон икенсе төрлө мәғәнәлә әйтә. Юҡ, Билли, бында бер ниҙә дә мәғәнә юҡ. Мин тик мистер Макмерфиҙың бында бушҡа бер нәмәлә эшләмәүен генә һеҙгә иҫбатлайым. Һеҙ минең менән ризаһығыҙмы, мистер Хардин? Яҡыныраҡ килегеҙ, зинһар өсөн. Улайһа, әйҙәгеҙ әле уның ҡылған эштәрен һанап тикшереп ҡарайыҡ. Ниндәй изгелектәр эшләне икән ул үҙенең дуҫтарына? Беренсе изгелек, бына был кәрт уйындары. Нисек уйлайһығыҙ, әфәнделәр? Бында казино ойоштороп, ул оттомы? Әллә отолдомы? Мистер Мартини, бына әйтегеҙ әле миңә. Һеҙ күпме оттоғоҙ? Мин отманым, отолдым. Мистер Мартини. Мистер Сканлон, бәлки һеҙ берәйҙеме отҡанһығыҙҙыр, Мистер Сканлон. Бына мистер Макмерфиҙың отошон һеҙ беләһегеҙме? Әйткәндәй, бында минең касса документтары бар. Бында ҡарағанда мистер Макмерфиҙың отошо $3000. Төлкө. Хәйләкәр төлкө, шулаймы, Билли? Юҡ, мисс Гнуссон, ул хәйләкәр түгел. Билли? Тыныслан, Билли. Тыныслан. Юҡ, мин быға ҡаршы түгелмен, мин быны хупламайым да. Ләкин мин һеҙҙең алданмауығыҙҙы ғына теләйем, дуҫтар. Ярай, ысынлап та, кеше булмағанда уны һөйләп тороу нисектер уңайһыҙ. Һуңынан һөйләшербеҙ. Яҡшы. Билли, достарым минем, мистер Сканлон, ниңә шул тиклем ҡайғыраһығыҙ, Ҡайғыраһығыҙ. Үҙегеҙ күңелегеҙҙең төпкөлөндә беҙҙең фәрештәнең мистер Макмерфи тураһында дөрөҫ әйткәненә ышанаһығыҙ. Йышанаһығыҙ. Ниңә мин дә ышанам? Һәр ваҡытта ул беҙҙе тунаған ваҡытта. Беҙ үҙ аҡсабыҙ өсөн ҡәнәғәтлек тойғоһо кисерҙек түгелме һуң? Шулай булғас, ниңә ҡайғырырға? Мин тулыһынса уның яҡлы дөрөҫ эшләгән. Ул бит үҙенең теләктәрен беҙҙән йәшермәне, шулай түгелме? Эйе, йәшермәйем, башта мин дә һеҙҙең урында инем. Охо, ниндәй егет, мин әйтәм, быяланып ата һуҡты. Дуҫтарын яҡлап ҡалырға тырыша, бында ҡалырға тырыша, ҡасып китергә бер ҙә теләмәй. Аҙаҡ мин дә аңлап ҡалдым, эйе,
Мистер МакМерфи тик халкын акыллы гына адам. Оның табышлы урынды ташлап кеткеһе килмәй, тик бара шул гына. Артынан күзәтегез әле, оның һәр адымы үлсәүле бана мин әйтәм. Хардин, туктады. Ни өчен ул мине бейергә өйрәтте? Ни өчен буларын эшләнде? Билли, ашыкмайык, көтәйек. Бына ул бана нисегрәк итеп әйләндереп килтереп сыгарыр әле. Күрәйек. Ана, Аянса! Әлі генә телефондан һөйләштем. Шәмді күнді бында қатар килә. Ябауыдан да. Ябауыдан да тейін. Әгәр дә бер нимәне нык көсләп теләһәң, оны мотлак тормышка ашырга була. Шулаймы? Әлбәттә. Менә мәсәлән, мин беләк көсем менән менә бу фонтанда күтәрә алмадым, ләкин рух көсем менән күтәрдем һәм буны һеҙгә ышандыра алдым. Шулаймы? Тагы ла күтәреп карарга исәп бармы? Нимә мин күтәрмәһәм, башка кеше күтәрә алмаймы ни? Күтәрһең уны. Бер кран булһа инде. Асан туап илаһаң һуҡыр күҙҙән дә йәш сыға ти. Мәсәлән, мистер Брондан күтәрһә нимә тип әйтерһегеҙ? Тагы ла бәхәстә. Бәхәс. $5 һәр берегеҙҙән. Ризаһығыҙмы? Яҡшы. Мистер Брондан. Тот. Аяқтарыңды еркінме бар. Аяқтарыңды. Бар. Ауылдарығында ябаған. Мистер Бром, көтеріңді. Яһатырақ, $5 келтірегір бұндан. Рахмет, ялит. Күвошты, рахмет. Яһатырақ. Шайтан алғыры. Не бұлай? Билли, сенен. $35. Ниңә? Минен? Сөнки қыздарға юллық ақса керек. Автобусқа ул тиклем кәрәкмәйді инде. Билли, әгәр дә мин бер тамақ салаты булһам, нимә һишуға қаршымын инде? Яһәтрәк килтер бында әйткән аксаны. Яһәтрәк. Билли. Интересный да мин аңламадым. Билли. Билли. Һин бөтәһендә акса өсөн эшләйһең. Һин Аксасы? Дезинфекция. Сәм теймә уға. алып китәм. Başım törmə. Yayla başına.
процедураһын әҙерләгеҙ. Музыка терапияһына рәхим итегеҙ. Йәһәтерәк булығыҙ, пациенттар. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Һикереүҙәр. 1, 2, 3, 4. Егеттер қорқмаған яқадыра келеген. Менің свечаларды алыштырдылар. Яңғығын қойдылар. Бөтәлі тәртіпті. Мен қадыр біләгімді. Телевизорда мен қадыр антеннасында қарай алам. Мистер Макмерфи, әгәр дә ШТ процедураһы һеҙгә ярҙам итмәй икән һәм һеҙ артабанда үҙегеҙҙе шулай ҡыланып тотаһығыҙ икән, операция тураһында уйланырға. Юк, операция кәрәкме? Пациенттар, тәртипле тотоғыҙ үҙегеҙҙе. Доктор, Тәртипле тотоғыҙ. Мистер Макмерфи, был хаҡтағыраҡ уйланыр инегеҙ. Ниндәй операция тураһында һөйләнеү ул? Лоботомия хаҡында дуҫҡайым минең. Уныһы нимә ул? Нисек тип әйтәйек? Әйтәйек, мейегә кастрация яһау тип атала. Шайтан алғыры. Мак, без бында уйлаштык та шундай фекергә килдек. Һеҙгә бөгөн үк ҡасырға кәрәк бынан. Бөгөн үк ҡасырға кәрәк. Беҙ нисек икәнен дә уйлап таптыҡ. Бөгөн төндә беҙ мистер Скарлетт менән матрасҡа ултыртәсәкбеҙ. Әлбиттә, яңғын сыға бит инде. Пожарныйҙар килеп һүндерә башлағанда, моғайын ишектәрҙе бикләмәҫтәр бит. Шул ваҡытта һеҙгә сығып ҡасырға кәрәк. Мотлаҡ ҡасырға кәрәк. Рәхмәт. Мин әлбиттә ҡасырға әҙермен, ләкин вождь нимә тип әйтер уның менән уға аңлатырға кәрәк. Уға нисек итеп аңлатырға, мистер Бромдан? Я Ходай, һеҙгә икегеҙгә бөгөн ҡасырға кәрәк бынан. Ултыртәбеҙ. Аңлатығыҙ әле, Мартини. Пожар сыҡҡан ваҡытта, килгән ваҡытта ишектәр асыҡ була. Шунан сығып ҡасырға тейеш була. Икәү, Макмерфи. Икәү. Мин белән ултыртырға тырышабыҙ. Ашалды егет. Ауылдарығын білеміз. Миңа берәй $35 мағазасыға кәрәк болған. Білһәмни. Мин күп нимәне беләм. Мин әлбиттә ҡасырға әҙермен, ризамын, ләкин бөгөнгө туйҙы, байрамды ташлап китә алмайым шул егеттәр. Ғәфү итегеҙ, ниндәй байрам? Бөгөн ниндәй көн? Шәмбе, бөгөн бында ҡыҙҙар килә. Биллиның ғиффәтлеген алған ваҡытта мин нисек ташлап китәйем ди? Яҡшы, мин риза. Мин ҡасырға ризамын. Бар ҡапма. Мин ҡасырға ризамын, сөнки теләгән ваҡытта ҡасалабыҙ вождь. Сөнки беҙҙең ҡулыбыҙҙа Асҡыстар бар, я Ходай. теләгән ишекте, теләгән тәҙрәне осоп ҡасабыҙ, егеттәр. Яҡшы, мин риза. Кил әле бында. Әйткәндәй, һин
Витамин ашайһыңмы? Әзерләнәһеңме нисек унда хәлдәре? Әзерлән дуткаем, әзерлән! Yeter taraldı. Lezzet, yeniden lezzet. Efendiler. Dostlarım, bizimlerde mutlak tədbir aşağı indirge gerek bizge. Yaxşı. Çünkü yanlış kıla vestibül kaldarım. Tümge dejurlu kalegi. Ya, efendiler, izolatorda sabır. Нишләп? Onun stinaları kalın 50 saat. Tünü boyu ne maşın Улай кызлар буны акыртмасын инде ула. Belki kerekmez ha. Кәрәк дуткаем, кәрәк. Нинди сигарет тартаһың? Есе әлләң нисек? Бирәле бында. Demek ki onun ne var? Тартырга теләйеңме? Теләйеңме? Aldınız beni. Алдыңдас. Efendiler! İhtibar! Нимә булды? Şarp hazırlayın. Bomba! Oh! Bomba keçiyor bir Mr. Scanlon sakara tüdeki. Sakara tüdeki direkt. Şarpa! Bak seni ya. Hadi. Mr. Scanlon. Günüsünge qarab 1, 2, 3, salyut! Brondan da lekke! Ya Xuday! Ay, bir kapat. Belki gerekmez ha. Ay, maktamak kərək. $5 baxasasabız kərək şimdi onu buldurağım. Ma, sen de özünün yerini taşlap bastı. Ma, seni vakit yine gerek kilo olmanın. Niye kilo olmanın ha? Başka sallay bulmayasın. Oğulğa tapqar, hani ne kelmanıqım? Mimikteki al yut manyak iriden kasıp gitti. Bilin mi? Bir uyanıp gitsem evet. Bir uyanıp gitsem. Ay. Minder tuşundan evet. İki oksuz kınsıqıp geliyor. Karaylı menin tuflidarıma silav tultırıp koygan. Kırdar. Wow. Mak, bular nık boynu tügülder mi? Олардың кәрәкле урындарына буйный. Егеттер, кенде һәм сәнде таныш булыгыз. Таныш булыгыз. Доктор Сканлон. Сэнди. Скан. Профессор Хардин. Кэнди. Скан. Сэнди. Карали Кенди, біз ысылапта психушкаламы ол? Yok, bu Zigmund Freud менен Walt Disney'дің быдық фантазия. Мартини. Ассистент хирурга. Дуса менен һаулы караш. Қайда дуса? Кулынды бир. Аңлашылды. Бұл Билли. Теге Билли. Сен? Бұл Билли, һейләгәйне бит. Билли. Таныш булыгыз. Якын таныш булыгыз инде. Сәлем, Билли. Якынданрак таныш булыгыз. Мен һиңа күстәнә салып килдем. Нинди күстәнәс ул? Мин белмәйм. Әйтермен әле. Kıskırmağız zinhar kalkan parazitta bu yata sakırıp. Бұл
Бұл вождь Громда. Жігіттер. Кем. Әсерге хауыт таба шуға қадыр жүдірам. Яхтырек. Хауыт тыңдage. Иплеп Анатомическая эссенция. Глянцевая краска, лимонная кислота, кадеина, хау, спирт 100%. Бүтәнде бір хауытқа қойығы дегітер. Неде тош? Ғафу етегеді әфәнділер болмейін. Құрметлі әфәнділер, арақы істеу терапияғына рәхим етегіз. Мистер Макмерфи, эшетанан хул хәлдәрегез нисек? Мистер Мартини, һеҙҙең дуҫығыҙҙың хәле нисек? Билли, 35 сантиметр. Мистер Сканлан, бомбағыҙ әҙерме? Мистер Бромдон, төшөгөҙҙә һаманда атайығыҙҙы күрәһегеҙме? Ас, ҡайҙа ул? Ҡайҙа юҡ? Ҡайҙа ул? Ой, блядь! Қараңыз әлі! Рахатлықтың! Қардыңыз әпәнді! Бірей, көңілірек шында музыка дәрістері! Unutып киттік шекелі. Достарым, ұнтап кеттік әйе. Билли Кенджи, ортағарақ келегет Билли Кенджи. Қолға қол тұтыны шығыд. Ашындарақ ортағарақ батығыд достарым менің. Біз бұнда Билли исімлі егеттің ғиффәтлі өткен саф тұрмышына нүкті қойып. Һәм оның ұлы тұрмышқа, günahlı ısın turmuşqa аяқ
басуын билдәләп китерерсен. Бүйük Фрейдтың мәрхәмәтле күз алдарында бокалдарды тутырып йыелганбыз. Һәм әлбиттә, уның мәрхәмәте белән ошо 2 яшь йөрәкте хәзер бер бүтән итеп ушырга тиешбез. Шулай итеп, башла. Хөрмәтле Кенди, һин ошо кыска гына бирелгән вакыт эчендә Билли исемле егетте үз куйныңа алып, уны назларга, иркәләргә, яратырга ризаһыңмы? Әйе, мин риза. Һин һөекле Билли бибит. Ошо кыска гына бирелгән вакыт эчендә, ошо сибәр катындың куйнында ташып торган көсең менән иртәнге смена килеп безне стенага терәгәнгә тиклем назланырга, иркәләнергә әзерһеңме, ягъни ризаһыңмы? Я, Билли. Риза. О, бөек ләззәт Аллаһы! Алып ин үз кысагыңа ошо 2 адашкан янды. Иртән инде безне бөтәбезне лә стенага терәп атасактар. Олардың дарударының исемдәре Миддлтауна, Либумпина, Таражзина дигән дарудар булыр. О, һөекле балакайдар, барыгыз. Хәлегездән килгәнсе рәхәтләнеп бер-берегезне яратып калыгыз. Ада күкенерлек булмаһын, Билли. Иртән инде безне бөтәбезне лә 100 кубик транквилизатордар көтә. Амин! Смена килеп итәсәк, һеҙгә ҡасырға кәрәкмәк, йоҡлап китеүебеҙ ихтималына ҡасығыҙ йәһәтерәк. Юҡ, мин ғүмерҙә лә һеҙҙе ҡалдырып китә алмаҫмын. Сөнки минең бер ваҡытта ла һеҙҙең кеүек яҡшы дуҫтарым булманы бит. Мак, бына тап беҙҙең кеүек яҡшы дуҫтар. Һеҙҙең кеүектәрҙе үлемгә терә бит, Мак. Син бит иҫерекһең, Хардин. Иҫерек. Шунан? Ул ҡастымы? Ниңә өндәшмәйһегеҙ? Хардинг? Ул бындамы? Сканлан? Ҡайҙа ул? Хәҙер үк үҙен бында килтерегеҙ.
Миңа һинең өсөн оят, Билли. Һәм миңа юк. Таваш! Билли. Шундай қатын менән, Билли. Һән инде шундай. Шундай бер урам һәперткеһе. Теләһә кем ҡалдығы менән. Дөрөҫ түгел. Ул һәйбәт, матур һәм Таваш! Һин уға күҙеңде асыбыраҡ ҡара, Билли. ҡағылмағыҙ уға. Билли. Әсәйең белеп ҡалһа, Билли. Уға ни булырын һин беләһең. Ул һинең тәртипле булыуың менән ғорурлана торғайны хәҙер. Был хәлде белгәс, уға ни булырын һин яҡшы беләһең. Ишетәһеңме, Билли? Юк. Һеҙ уға... Әйтмәҫкә тейешменме? Нисек инде, Билли, бындай хәлдән һуң мин уға әйтмәҫкә тейешмен? Юк, мисс Гнусен. Һеҙ уға әйтмәйәсәкегеҙ. Юк инде, Билли. Мин уға мотлаҡ әйтәсәкмен. Һин бында, изоляторда проститутка менән, ә мин өндәшмәҫкә тейешменме, Билли? Юк, мисс Гнусен. Юк, мин ғәйепле түгел. Ул үҙе мине көсләне. Ул үҙе? Мисс Гнусен. Мин быға ышанмаясаҡмын, Билли, бер ҡасанда. Әйт. Әйт. Кем? Улар. Билли. Кем? Әйт. Йә. Макмер. Ул мине мәжбүр итте. Улар минән көлдөләр. Мисс Гнусен, зинар өсөн әсәйемә әйтмәгеҙ, мисс Яҡшы, Гнусен, Билли, зинар яҡшы өсөн. тыныслан. Бөтәһе лә һәйбәт буласаҡ. Алып китегеҙ үҙен. Мисс Гнусен. Мак. Мисс Гнусен, зинар өсөн әсәйемә әйтмәгеҙ. Мисс Гнусен, зинар өсөн Әһеҙ, мисс. Хәҙер үк бынан һыпыртмаһағыҙ. Проституциялаға епләп, икегеҙҙе лә бикләп ҡуясаҡ. Тиҙерәк булығыҙ. Мак. Әйҙәгеҙ. Мак, бит һине көтәм! Мин урамда көтәм, Мак, сәғә шундан! Мак, ишетәме? Ысынлап та, мистер Макмерфи. Ниңә һеҙгә лә улар менән бергә китмәҫкә? Бында хәҙер һеҙҙең эшегеҙ юҡ. Был бахырҙарҙы талап өттөгөҙ, хәҙер ысҡынығыҙ инде бынан. Яйы сыҡҡанда үксәгеҙҙе ялтыратығыҙ, мистер Макмерфи. Мисс Гнусен! Билли! Билли! Нимә булды? Егеттәр! Бер кемдә бер нимәләрне хәйепләмәй, Аллаһ хәтерләмә. Намысланығыҙ зинһар. Ярҙам итергә Тегендә креслола ята, ултыра. Үҙеген күңесенән ҡуйған. Ул Итмәгеҙ миңә яҡын! Ҡәнәғәтһегеҙме, мистер Макмерфи? Башта Ческвик, һуңынан Билли. Хәҙер кемдең сираты? Сканмындыҡымы? Бәлки Хардингтон? Мистер Макмерфи, һеҙҙегеҙҙе кем дип һанайһығыҙ, ә? Һеҙ берәй мессиямы? Әллә Алла Тәғәләме һеҙ? Мин нишләптер уны әйтеп уйламайым.
мистер Макмерфи. Алло. Бында біздің ЧП. Қазір бізге бригада ебәрегіз. Департамент қала үндәшігіз. Онан да комиссия келген. Хадрук. Кім біле, бит алып кеткендеріне бір азна болды. Әгерде итән бұға мұғайын ишетілер еді. Я бұл махабында келтірілеріне yok бит, yok. Макмерфи қосқан. Санитардарды бәріп еққанда, асқыстарын тартып алғанда қосқан. Кім айтты? Әлігіне столовойда хүйлеп тұрдылар. Кімдіріне керет түрмеге алдыртқандар деп еткені? Я Құдай, кім айтты, кім? Әне ол хүйлеп тұрды біткесі. Yok onda Martini біреуде, yok. Ярай тыңлағыз. Меңа бір псих хүйләні. Макмерфидің қанаттары өсіп сыққанды. Һәм ол осып кетті ди. Олақ етіп біздің больницаның өттінде осып еріне ди. Уйде хугіне, уйде түкіріне ди. Түкіріне теймін. Асынма. Efendiler, мен оның мұнан қадір өдем сөйлешім. Мәм, бізді бір хорау бұрсой. Макмерфи бұнда керек келемі? Біздің білерге хақымыз бар шекілді. Килә. Зинһар, мейебезде сиретмәгез, яме, мадам. Һөйләшү килеп сыҡманы, әфәнделәр. Қорқышынан тілі қалды ма? Хәйер, мейебезде сиретмәбез дигәнгә нимә тип яҙа алһын инде ул?
неме алғандар? Рендли Патрик МакМерфи операциянан лоботомия. Тырыша тұрғас ішлегендер. Бал МакМерфи түгел. Кән? Чучело. Манекен. Шулай деп ойлайсың. Өздерінің фабрикаларында эшләгәндәр. Біз ақмақ болған айдан. Қарағыд әлі, бұлай ұста ішлегендер. Көрәңгідмі? Құлақтары лауыны қыт, танаулат, көздері асық. Жоқ, көздері ұнықы түгел. Өздер міне олар. Екі янып тұрған лампочка. Бізді түп бошына отыртып деп ойлайдар олар. Йоқларға әдірленігіз. Отбой. Жоғарға, МакМерфи түгіл. МакМерфи түгіл. Жоқ, түгіл. Жоғарға. Атла, айы. Нәрселәксі бола вождь. Бал МакМерфи түгел. Чучело. Манекен. Ол шулай ғұмыр бойы. Біздің көз алдымызда шулай тұрғынмы? МакМерфи өді көрһә, оқшатыр инеме. Дөрес вождь. Дөрес эшләйһең.
буламмы? Зур булырһың, балам. Атай кеүек зурмы? Эйе, балам. Атайыңдан да зурыраҡ. Ул сағанда мин йоҡларға ҡурҡмаҫмынмы? Эйе, балам. Йоҡларға ла ҡурҡмаҫһың. Бер нимәнән дә ҡурҡмаҫһың. Йоҡла, балам. Йоҡла.